uiga ai, e le o se galuega faigofie sa feagai ma le Minisita aemaise foi o le Ofisa ma le Matagaluega. E le tau selu atu, leaga o lo outou lea valaauina e pei ona totofi ai lo outou mamalu. Tatou te lufilufi ma aputiputi le tamaoaiga o le tatou atunuu aua le agai i luma. O le vaavaai a lenei itumalo, o lea ua matauina le pau maualalo o tatou aitalafu. O le isi lea vaega e pito sili lava ona faataua, aua so o se faipisinisi, o lea foi e oo i faigamalo. O le mafai ona faaitiitia o aitalafu a le tatou atunuu. O le isi lea vaega e pito sili ona faataua e lenei foi sui usufono i le matau atu i le galuega faatino e pei ona fitaituga i ai le Minisita ma le Matagaluega. E momoli atu ai le agaga faafetai tele aemaise foi o le agaga faamalo, leaga e le faigofie. E le o po foi se lilo i le tulaga sa i ai tulaga i le Koviti-19 na aafia uma lava le lalolagi e faapena foi le tatou atunuu. Peitai, a matau atu i ai, ia o se vaaiga fiafia lea i lona aoaotetele. O lea ua maua se faamama-avega ma ua tuuitiitia foi. E talitonu foi o le isi lea vaega taua o lea e fia faafogafoga mai i ai Samoa, o a gasologa o lo o faatino i totonu o Matagaluega aemaise lava le Fonousu lenei i tulaga tau tupe. Ia lea la ua folasia ma ua matauina, ia e faaleo atu ai le agaga faafetai tele o lenei itumalo. O le isi vaega e fia faaleo ai le agaga faafetai o lenei itumalo ona o le faasoa lea ua aafia ai nai tagata foi o le mamalu o le atunuu ua aafia i mai foi ia tumau. Masalo foi o le matau i ai o se taimi muamua lenei, Paeaiga muamua foi lenei o lea ua faatino ai le faamoemoe lenei. Saafi foi nisi foi o lou itumalo o lo o aafia i gasegase ia tumau ona o lea ua maua le fesoasoani. Ia e le tau selu atu, e momoli atu ai le faafetai tele i le faigamalo ona o la outou pule faasoa. Ae avatu ai foi le tuualalo a si ou itumalo pe afai o faafogafoga mai, ia o ai e le i oo atu i ai le asiasiga, ia o lena ua avanoa le tatou Ofisa o le Fono Faavae e fesootai ifo i ai, ona mafai lea ona tatou felogogai ma faailoa mai i latou o lo o fia maua le fesoasoani ae le o maua e le ofisa. O le mea lea e faaleo atu ai le agaga faafetai tele ona ua maua foi sia fesoasoani. Ia o upu lava e masani ai mau faapisinisi foi lea a Saina, e sili lava le maua o le $1 i le aso nai lo le leai o se mea. O le mea lea e faafetai atu ai, e faapena lava le soifuaga, tatou te amatamata lava i le sitepu muamua, $100 nei, ia, taoto atu i le Minisita ma le Matagaluega, ia o le isi foi lea tausaga, ia faapena lava ona siisii i luga, ae fuafua lava mea uma i le tulaga o lo o i ai le tatou tamaoaiga. A o le agaga faafetai e faaleo, ona ua maua ma amanaia foi nai ia foi vaega o le tatou atunuu o lo o faapena ona maua i tulaga ia. O lea foi ua matau atu i le Tala o le Tupe, o lea foi ua toe atagia mai ai le tulaga i le miliona, le $51 miliona mo le fuafuaga foi lea i le tatou poloketi. Masalo e silasila le tatou atunuu, e le gata o Samoa i inei ae faapea foi atunuu i fafo. O le masina talu ai sa outou silasila ai i upega tafailagi ina ua taunuu mai ia containers e lua a le itumalo lenei o le Vaa o Fonoti. lea lava ua outou silasila i ai, na oo lava i pasi, felauai ai le mamalu o le atunuu. O se foliga saafi lena o lenei itumalo. E faafetai atu ai i lenei faamoemoe, e aoga tele mo Fagaloa. O le upu moni lava ia, o le matou itumalo, e leai lava nisi atinae tetele e mafai ona faatino ai. E mafua i se a? Aua foi e tua i le mauga, ae lumafale i le sami loloto. Pau lava ia o vaega sa tilotilo i ai au nei aemaise o le Komiti Faavae a le itumalo, o se faiga lea e malupuipuia mai ai meaituaolo. Lea ua ave lava le faamuamua i le faaaogaina o le poloketi ina ia malutia tafafale, e le gata o tuamaota ma tualaoa, ae faapena foi nisi o vaega o le itumalo ina ia mafai ona saofia ona toto. E le gata o le ava, o le talo, e faapea foi le koko ma le taamu ma le fai. O vaega uma ia, lea ua mafai ona toto i tafafale. E mafua i se a? E mafua mai le faamoemoe lenei, ua malutia uma. Masalo a outou asiasi i le matou itumalo i Fagaloa, o la ua matua galulue malosi aiga taitasi. Ua galulue e le gata o afioaga, a o lea lava e taulamua afioga i alii ma tamaitai, e le gata o pulenuu a o sui tamaitai, aemaise foi o le komiti i totonu o afioaga taitasi e uunaia le faamoemoe lea ina ia faia pa aua le siomia ai, ina ia maua pea le faaaloaina o eleele foi ma laufanua o lenei itumalo, aua ne i toe satia i puaa. Ona e i ai le faamoemoe o lenei itumalo i lana pogesi i le 2 masina talu ai. O le faasoasoaina foi o le matou seleni, faafetai atu i lau Afioga i le Minisita o Tina ma Tamaitai aemaise foi o le Ofisa Sili o Pulega. E talitonu o lea sa outou amia au, ona talu ai e ese foi le lipoti sa tuuina atu ma aulape foi sa faatino ai le faiga o le poloketi a Fagaloa. O le mea lava lea sa tilotilo i ai, sa ave lava le faamuamua i le $425,000. Na o le 2 lava vaega tetele, $50,000 e faaalu i pili o aoga a alo ma fanau, a o vaega foi ia, ua uma lelei ona faataatia ona aiaiga ma ona aulape. Afai e le ausia e le tama ma le teine aoga le tulaga i le isi term, ia e faapena ona drop ia i lalo e le mafai ona toe agavaa ai. O vaega ia o lea sa faamalamalama ma e faaleo atu foi le agaga faafetai tele. Masalo na o le lua lava nai matua e lava le tamaoaiga o lo o lavevea ai alo ma fanau i le polokalame lea. A o le toatele lava o alo ma fanau, ia o nai matua ia e limavaivai. O lea la ua fai ai lou faatauvaa e faaleo atu ai le agaga faafetai ona o le faamoemoe lea. O le $400,000, o le vaega tupe na totoe mai ai, lea sa agai sao lava i le aumaiga o pa. O le faamoemoe maualuga lau Afioga i le Minisita o Tina ma Tamaitai ma le Ofisa Sili o Pulega ma le Pulega, ia faaaoga lelei le vaegatupe muamua, 2 vaega ina ia tulai mai ai, tulai mai ai ni tulaga lelei. Aua le faia le mea lea, le tamai mea lea, le tamai mea lea. E leai. O le faiga ia a le vaa, fai le mea e tasi ina ia tulai mai sona tulaga lelei. Aua foi o lea foi e masalo foi o le vaiaso fou e valaau mai ai le Afioga i le Minisita le Afioga ia Leota ma le Ofisa faapea foi le Minisita o Tupe ma le Ofisa, ia ou te oo atu ai e saini le isi a matou $425,000. A o lea foi ua uma ona faataatia foi, na o le 2 foi vaega ae le mafai ona ou taua atua. O mea lilo ia e gata lava i si o matou itumalo. Ia e le faapea e tau viviia atua, leaga o le tatou valaauina lea ma o le tatou filifiliga. Ma o tatou galuega foi e lelei ona fai, e afua atu i le Maota, o la e fatalitimu mai ai le atunuu. Ioe. O la e fatalitimu mai ai le atunuu. Po o a galuega ua fai e le Palemene i lenei Paeaiga. Ia lea ou te molimau atu, o le itumalo lenei o Fagaloa, e sili ona manuia i le faamoemoe lenei. O le mea lea, ne i umi naua tatou faoa lea o le viiga o le Atua, a o lena ua faaleo atu, o la e faafogafoga mai si ou itumalo, aemaise lava nai matua ia fai mai, Mauu, e lelei lava oe o la e ai lau pizza ma taumafa, e fealualuai i lau taavale rent, a o matou nei, e le lava se tamaoaiga. Ia faafetai atu i le Malo ua maua lenei fesoasoani. Sa ou oo foi i Malua, o lo o i ai foi alo ma fanau a lenei itumalo ma lenei pulega, ia o le latou tala lea, faaeleelea mai lau Afioga i le sui usufono, po o lau Afioga i le Tiakono Toeaina, po o lau susuga i le alii pule o le Georgie's Pizza ma le Kava Rental. O le a le mea e le sau ai se isi o le Komiti? O lau mau sa momoli i ai, o le tiute lea o le sui usufono. Ioe. O le tiute lea o le sui usufono po o le kapeteni o le vaa, e tatau lava ona ou savalia ala ia. Ia lea sa maua ai foi mafutaga ma matou faasoa foi faaleagaga, maua foi mafaufauga aemaise foi o nai aoao. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai pe maua se avanoa? Ia o le agaga lena lau Afioga. Malie le sui usufono mamalu se i tuu atu le avanoa i le faauilavea a Vaimauga 1. E ava tele le sui usufono lenei i le sui usufono lea, ae vaai mai o le… Ae pau lava sina mea e faamalamalama, leaga e i ai ou aiga i Fagaloa. A o le saunoaga a le sui usufono e 2 lava aiga tamaoaiga o lo o i ai. A o lou aiga lea e fai taavale, fai faleoloa. O lea o le a lavevea ai i le tulaga… E milionea foi tagata o la e i ai i o i Fagaloa, ae 2 lava aiga, e 2 aiga i le itumalo atoa. E pei o le agaga lena e tau tuuina atu ai i le sui usufono, pei o lea e lauga pei o lea e promote lana pizza foi lele ae le o talanoa i… Ia ma lou agaga faaaloalo lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, ua i ai foi le manatu o le Nofoa, ia, tatou saunoaga aua foi le faafogafoga mai a tatou itumalo, e faapena foi se fautuaga a le Nofoa. Ae faaauau le saunoaga le sui usufono mamalu. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, o uiga lava ia o lou uso a sui usufono ia Sula, a faalogo mai foi ua agiagi atu foi ua malie i le faalogologo, e taumafai lava foi e fai se mea e aua ai ne i agai mai lagona ma manatu o le itumalo. Ia a o le agaga lava ia, e taumafai lava au e fai lava au ma faataitaiga. Aua a molia au, e le mafai se isi na molia au lau Afioga i le Fofoga Fetalai. A o lea lava e fai pea au ma faatusa, o le iuleo o nai aiga vaivai. Mauu, amuia oe o la e tausami lau pizza. A o lenei fesoasoani ua tauala mai i le faamoemoe lenei o le miliona, faafetai. Ia o lima lava nei lau Afioga i le Fofoga Fetalai, matou faatalofa faafetai i lou manatu mai, aua e le faigofie foi i totonu o le matou fonotaga le fetuunaiga o mea e ave i ai le faamuamua. Peitai, ia o le agaga lena, sa ave le faamuamua a le Komiti ma le matou fono faavae i e o la e nonofo ma papaaao i totonu o le itumalo i le taimi lenei. Lea sa matou vaaia le tulaga lautele i nai aiga, ia e le natia, e le tutusa uma afioaga, e le tutusa uma foi aiga. E pei o le agaga lena e faaleo ai le agaga faafetai ona o lenei faamoemoe taua. Ia, e tele nisi o vaega o lea ua matauina i le Tala o le Tupe, ia e faapena lava. O tatou lava tatou te vaai mo le lumanai, e tapena foi i ai lo tatou sa mo le lumanai. Ioe. O Malo lelei ma pulega lelei, tatou te tapena nei aua taeao. O le mea lea e toe faaopoopo atu ai le agaga faafetai tele e tusa ai o le faamaite, aemaise lava o tulaga e pei lava ona talanoa atu, o la e faafogafoga le atunuu. O a mea e lelei ua tatou faia i lenei Paeaiga ma le taimi lenei, o le mea aupito sili lena ona taua i le matau mai a Samoa, leaga o mea e manuia ai le atunuu. Ae oso loa le sui usufono i totonu o le poloketi lenei e saili ai sona manuia, faaletonu loa le miliona. A o le itumalo lenei, ia lea ua faafogafoga mai lau Afioga i le Minisita Leotalaki faapea foi lau Afioga i le Minisita o Tupe Mulipola, faafetai. O le vaiaso fou ou te le masalosalo, e le masalosalo, e logologa lava le tata o lou fatu, o lea ua lata mai le $425,000 mulimuli mo lenei itumalo. Ia, ae le mafai ona tuua sa matou foi tuualalo i le tulaga foi i le matauina atu i ai i nisi foi o vaega. A o le i avatua se tuualalo, e momoli atu le faafetai tele i lau Afioga i le Minisita o Galuega aemaise foi le Ofisa Sili ma le Pulega. O lea ua oo mai le tele o le falelua lea, tupu foi ma tamalii aemaise lava i latou o lo o fai taavale. O le latou tala lea, Mauu faafetai tele, pe le ta matou auala a o lea ua uma ona faalaulelei. O tulaga lava ia o lea e manaomia e si o matou itumalo. O lea lava e silafia le tulaga o lo o i ai le tatou Malo aemaise foi o lenei vaitau, lea faatoa tulai mai, a o lea foi e tau faasoasoa tatou tupe, aemaise le tulaga pagatia sa i ai le Koviti-19, ae momoli atu le faafetai tele. O le lagona lena ma le iuleo lea ua faaleo atu ona o tulaga o lo o ua i ai nei le falelua i Sauano ma Saletele. Ia malo foi tapuai mai ma tatalo, o lea lava e fai le galuega a lo outou sui usufono. E tuualalo pea i le Afioga i le Minisita ma le Matagaluega aua le faaleleia o faamoemoe ia. Ia o Fagaloa-uta lau Afioga i le Minisita, ia o lena ua taoto atu a o faafogafoga mai si ou itumalo, ia o le tulaga lava lena e tasi, o lo o manaomia pea le faaleleia, pe le faataina mo lenei taimi, a ia faalelei pea aua le faafaigofie o le fegasoloai o si ou itumalo mai le afioaga o Uafato seia oo mai foi i Salimu ma Musumusu. E talitonu o lena foi ua i ai le fuafuaga a lau Afioga e faapea foi le Matagaluega. Ona oo mai lea i le Ofisa o Leoleo. O le maota lenei e afua atu i ai mea lelei uma. E tatau foi ona taulamua le maota lenei, o tatou o taitai o le atunuu. Po o le a se faiga? O lea ua matauina ua le asa lava se masina ma le tatou molimauina i le TV i le fualaau lea o le aisa, o le marijuana. Ae fesoosofaiga a malu o le Malo, e matauina lava e tau ina maua ai ni auupega. O le mea lena o lea e sili ona ofo ai. A matau mai i le tele o tausaga, o lea lava e fai osofaiga a leoleo. A o lea lava e matauina, o lea lava e molimauina le faatupulaia le fualaau faasaina lea o le aisa, o le marijuana, o le paipa e ula ai, o le laau malosi faapea, seia oo lava i le laau malosi faapea. O le fesili; o fea le faitotoa lea e ui mai ai? A o fea, o le a le galuega a tatou o taitai o le atunuu? Ia, lau Afioga i le Minisita ma le Ofisa o Leoleo, e le na o le Matagaluega foi o Leoleo, faapea foi le Ofisa o Tiute. Ia o le tuualalo a le Vaa o Fonoti, se i silasila totoa. O lea ua sausaunoa ananafi le uso a sui usufono mo Aleipata Itupa i Luga, se e mataitu lava vaa laiti ia, ne i tatou ano tele i vaalele a o lea e i ai isi auala laiti ia lea e sao mai ai. Leaga o tatou e malu ai le atunuu. Ua ese le fesuiaiga o le lalolagi ua i ai nei. Ia, o le tuualalo lena lau Afioga i le Minisita o Leoleo, le tagata lena o le Minisita o Tiute, le tatou vaega lea o le K9, se i silasila lava i le va lea faatuaoi, ou te le o faapea atu o i lea e ui mai ai, ae se i toe silasila lava i vaega ia pe o lo o faamalama ia lea e ofi mai ai vaega ia. Ia ona ou oo mai lea i le Minisita o le NPF. 2 masina talu ai sa ou savalivali ai i luga o le Ofisa o le NPF e fia fai sau loan, manao e faatele lau pisinisi. Ae ou alu atu ae faapea mai le NPF, Mauu, 2 i le 3, 4 miliona e mafai ona e loan ai. A ia e silafia e 10% le interest. Ia tatalo atu, ae mea e le tuu lena 10% mo e omai fafo, e omai e faipaaga i inei, pe mafai ona pau mai lalo i le 8%. E tiai ai i lou itumalo. Ioe. E faapefea la ona tatou o i luga pe a faapea e tau ae atu i luga, a o la e foi e tau malua mai le 10%. Ae na ona taoto atu i lau Afioga, ia o oe foi o le faipisinisi, ia ua loa foi ona e taalo i le taaloga lea. Oo mai lea i le Afioga i le Minisita o Fesootaiga, faamolemole lava lau Afioga, se i silasila ifo lava i le faaaogaina o le Facebook. O mea nei o atunuu ia mai fafo, o le atamamai e fai mea faatosina ma faasese ai. O le matau i le tele o le tupulaga talavou, ua oo lava i le 5 tausaga, faapea lava oe la e fai se meaaoga, a o la e alu i taaloga. Se i silasila ifo lava pe le mafai ona aveese le vaega lea mai luga o le Facebook. O le tele o tamaiti o la e ola le moli i le po atoa, a o le molimau lena a nai nisi o matua e aumai mau faaleo i le Palemene ma le Minisita ma le Matagaluega, pe mafai ona fai se faiga lea. O nisi o fanau la e tuu i latou matua o la e fai meaaoga, a o leai se meaaoga o faia i le telefoni, a o lea e faaaoga e fai ai latou, taaalo ai i taaloga. E pei o le itu lena se i toe silasila ona e manaomia e Samoa alo ma fanau atamamai. Ia tele atu le taimi e faaaoga tatau e fai ai a latou sailiiliga faaleaoga, a o lea ua matauina o le isi lea vaega o lea ua faaletonu ai foi nisi o fanau, ua malosi tele le tulaga lea i le taaalo i luga o telefoni. Ia. Toe 3 minute o le sui usufono. Faamanatu atu ai ma avatu ai le tuualalo a lenei itumalo. Ia, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia e pei o nai vaega taua ia, o lea foi sa fua foi le lauga a le vaa ma le taimi e see ai, e see lava i lona taimi faatulagaina. A o lena, e momoli atu ai le faafetai tele i le tatou faigamalo e tusa ai foi ma le Tala Faatatau Autu o le Tupe ua folasia nei. Ae manatua ane lau Afioga i le Minisita Olo, Olo the King, Olo o le alofa, Olo o le ola, ia aua ne i galo Fagaloa i lau faasoa i le $27.6 miliona, Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, le seleni lea ua tuuina atu mo galuega tetele. Ma le faaaloalo. Ia, o la ua maea mai le sui usufono mamalu. Se i tulai mai lau Afioga i le Minisita. Ia, faafetai. Ua matau atu ua seufanua le sa o Fonoti o lo o tulai atu. Ae na o se mea lava e fia faasao semeamanu e le i uma, ona o lea ua saunoa mai le sui usufono o ia o le Kapeteni o lou sa. Leai, o ia la e tata i le taimi lenei, ae ia e faamaoni i lau galuega. A e faamaoni i lau galuega, ia o le a siitia lou tulaga i le leoleopo o lou sa. Ma le faaaloalo faafetai. Malo faafetai. Ia, Lau Afioga i le o lea ua faauma mai lau lauga. Lau Afioga i le Fofoga o le Fono, ia ua tau faauma atu le lauga, a o lea foi ua toe tulai mai le Afioga. Ia o le mea foi e fia faasao. Ua ou manatua lava le isi fono a le Palemene, a o Fofoga Fetalai le Afioga foi ia Toleafoa Faafisi. O le uiga lava la ua alu lava felafolafoaiga a le Palemene i le taeao lea, ae tulai loa Olo. Masalo po o le faasefulu ona tulai Olo faapea mai loa Toleafoa Faafisi, “Olo, o oe lava o le taufaaosooso i mea sese.” O le mea lea le faafofoga a le atunuu, ia e leai, o le sua lava a le uso, e faauso atu i lau Afioga i le Minisita Fagaloa ma le tatou itumalo. Ia o lea o le a tapena le Matagaluega o Galuega, le Afioga i le Minisita ma le Ofisa Sili o Pulega, ia matou te le o tatalo atu ia faataina, a ia faaleleia. Ia ma le agaga faaaloalo, manuia le fonousu a le atunuu. Ia, o lea ua faauma mai le lauga a le Vaa o Fonoti. Ia se i tulai mai lau Afioga. Ioe, na ou tulai atu e fia faaopoopo nisi minute ona o lea ua foliga mai o lea o le a agai le sui usufono e fai lana campaign aua foi le faiga palota o lumanai. Ia ma le agaga faaaloalo. Ia malie ia le sui usufono mamalu o lea ua faauma mai le saunoaga a le sui usufono mamalu o le Vaa o Fonoti. Ia, o lea foi ua manino foi le faafofogaaga a le Maota aemaise foi le Afioga i le Minisita e anaina le tatou Tala Faatatau o Tupe mo nisi foi o mataupu e fia malamalama ai, aemaise foi o nisi fautuaga mo le agai i luma o le itumalo. O le mea lea, ia malo le tofa, faafetai foi mo lou sao. Ia, maua pea le avanoa o se tasi o sui usufono mamalu. Vaai atu i le sui usufono mo Faleata 4 lea e tau tau fou mai. Ia, tulai maia lau Lau Afioga Afioga i i le le Igoa Fofoga Matua. Fetalai, e le i i ai sou faamoemoe e fia lauga i le taimi lenei. E ui o lea, ua ou iloa foi au ou te usitai tele i le faatonuga a lau Afioga o lea ua e... Ia o le a taumafai atu se sao o lenei itumalo. Ia, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e momoli atu le agaga faafetai ona o le avanoa foi ua mafai ona tuuina mai e taumafai atu ai se sao o lenei itumalo, aua le tatou Tala o le Tupe ua i lumamea nei o le Palemene. Ia o le viiga lava ia o le Atua e le mafai ona faaitiitia, o lea ua e tatalo i le taeao ma tatou tuufaatasi o tatou loto i luma o le Atua i lenei taeao. Ia faafetai i le alofa o le Atua ua taitaiina mai le soifua manuia o lenei Maota, soifua manuia i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, e faapea foi le Afioga i le Sui Fofoga Fetalai, le afio mai o le Afioga i le Tamaitai Palemia, le Afioga i le Sui Palemia faapea foi le Aiga Kapeneta, afioga i Minisita Lagolago. Ia, afio atu foi le Taitai foi o le Itu nei o lo o agaia le Malo, sui usufono mamalu uma o le Palemene i lenei taeao. O lea foi ua tatou faatasi ma le paia maualuga i Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega o lo o tautua matavela aua le fautuaina o le Kapeneta aemaise foi le Malo aua le atinaeina o le tatou atunuu. O le paia o Samoa ma lana tapuaiga, ia, tulouna ia, o ou paia Samoa, o oe lava o le atunuu tofi, paia faale-atunuu aua le afio o Aiga ma latou Tama, o Tama foi ma o latou Aiga, le usoga ia Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. E faapea foi faleupolu o tofiga ma tulatoa o aiga, paia i le tatou atunuu. Ia, paia faale-Malo aua le afio o lau Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo, lau Afioga i le Tuiaana ma le Masiofo, ia malo tapuai, faafetai foi le tatalo. Lau Afioga i le Sui o le Fono a Sui Tofia ma le faletua, taitai o le Faamasinoga aua le Afioga i le Peresetene ma le Afioga i le Faamasino Sili faapea foi alii ma tamaitai o le Faamasinoga. Le paia maualuga o le tatou atunuu, e faapea foi le afifio o faigamalo a Tutuila ma Manua, Samoa ua atoa aua foi le tatou faafeagai ma le la foi itu o le tatou atunuu. Ia o le paia lava lea aua Sua ma le Vaifanua, o Fofo ma Aitulagi, o Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua, ia faapea foi Faatui ma le Auvaa Tootoo ma paia o le Manuatele. Ia o ou paia na Samoa, e amata mai le taisamasama o le Tuimanua seia paia Fili ma Puletuu, ia na tauilo ai Malo o Nafanua, tulouna ia lenei taeao. Ae o le tulai atu o lenei sui usufono o Faleata 4, ia, lou itumalo, ia o le a i ai se taimi ona ou oo atu lea, a o lau tapuaiga malo faafetai tapuai ma le manuia. Lau Afioga i le Minisita o Tupe, ia ou te momoli atu le agaga faafetai e tusa ai ma le Tala o le Tupe ua i lumamea nei o le Palemene, aemaise o le faasoa a lau Afioga ma le Matagaluega o Tupe aua le tamaoaiga faasoa aua le manuia o le atunuu. O lau vaavaai atu i le tatou Tala o le Tupe, ia, o lea ua oo le tatou Tala o le Tupe pei ona saunoa foi nisi o sui usufono i le $1 piliona. Tupe maua e $730 miliona, tupe faameaalofa e $160 miliona. Lau Afioga i le Tamaitai, ou te le i iloa pe na i ai se Tala o le Tupe muamua ua aumai ai le faavasegaga lea ua i ai ni tupe faaopoopo faameaalofa. Ou te momoli atu le faafetai tele o lea e matua manino lava. O lea foi ua i ai le isi vaega lea o le fesoasoani tau tupe tuusao, $110 miliona. Ia, ona totoe mai ai lea o le $74 miliona lea, ae le o i ai foi se vaega o le Tala o le Tupe e pei ona masani ai isi Tala o le Tupe e aumai ni nonogatupe foi ia e tului mama, tai 1% pe taifia e pei ona i ai. E moni lava o lea foi faatoa toe foi mai i le Palemene, a o lau lena ia matau i le tulaga o le Tala o le Tupe. E momoli atu le agaga faafetai, faafetai i le tapenaina o le faasoa aua le tamaoaiga aemaise Matagaluega uma a le tatou Malo i tupe o lo o faaagaaga mo le develop ina o Matagaluega ma le tatou atunuu. O le agaga faafetai lena lau Afioga i le Tamaitai Minisita o Tupe. Ou te fia agai muamua atu lava i le poloketi lea o le $1 miliona. Ua ou vaelupeina le saunoaga a le sui usufono mamalu. Ia, talu ai ona o lea ua taunuu i le tatou taimi malolo o le taeao, ia o le a faaauau lau saunoaga pe a tatou taliu mai le tatou malologa, atonu e maua ai foi se isi ou malosi aua le faaauauina o lau saunoaga. E faataatiaese Galuega a le Fono Aoao mo lana malologa masani o le taeao. Samoa's natural waters are special. Something goes in there, comes out different. Natural Samoa water, the taste of nature in a bottle. Talofa lava Samoa, I'm Jack Tai Laban. For any competition, I'm all about speed, skills, culture, and of course, my tactics. Wa ua lea. Faamaumauga Aloaia a le Palemene. Le Afioga ia TALANOA Yalo Alaalofaga Matumua Maria Faamusami Ale Faatonu. Tulou le Palemene, ae ua ou faailoa ona o lenei faalavelave faafuasei tulai mai totonu o le tatou Ofisa a o sauni le faatinoga o le auaunaga aua le Fonousu i le taeao nei. O le a faia le leo o le Fofoga Fetalai e momoli atu ai faamaisega i le Tama o le Aiga lau Fetalaiga Levaopolo Ricky Faatonu ma le nofo-a-alo faapea aiga ma afioaga o tapuai mai. O le tatalo ia i ai le faamafanafanaga a le Atua i lo outou paia ona o Lana valaau paia. E faataatiaese tatou galuega mo le malologa o lo o saunoa le sui usufono mo Faleata 4. Ou te tapa ma le faaaloalo lau Afioga i le sui usufono mamalu e te tulai mai e faaauau lau saunoaga. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Faafetai foi o lea ua fanoialo le tautega i Afioga i sui usufono faapea foi lenei Maota, ua maua foi se faasiligamalosi e pei ona saunoa lau Afioga e faaauau ai le tatou galuega i nai taimi foi o totoe. Ia o lea ua e saunoa lau Afioga e faailoa foi se tasi foi o le aufaigaluega ua valaau i ai le Atua e faaopoopo atu i le faamaisega a lau Afioga i le Tama faapea foi le nofo i alo e tusa ai ma le valaau paia a le Atua. Ia ma ia alofagia e le Atua le agaga o lenei foi auauna e galue i totonu o le Matagaluega o le Fono Aoao Faitulafono, ia mautinoa ia i ai sona nofoaga mau i le lagi. Ae o le a taumafai atu e tusa ai ma le tatou Tala o le Tupe lau Afioga e pei ona tuuina mai ai le avanoa. Lau Afioga i le Minisita o lo o nafa ma le poloketi o le $1miliona, e momoli atu le faafetai tele lava. O lea ua matau atu ma le totoa lelei, o lea lava ua amata ona silasila lau Afioga ma le steering committee foi i le poloketi lenei o le $1miliona ina ia faasoa uma itumalo. Ia ma e eseese itumalo i latou ia tagofia o le auala o lo o momoli atu ai le fesoasoani mo latou itumalo. Ae momoli atu le agaga i lau Afioga, ona o itumalo nei e pei e i ai le itumalo o au, o lo o talosaga mai le mamalu o le itumalo i ni a latou atinae, ona alu lea o le asiasiga ma... O le mea faigata la lea e i ai lau Afioga, o le mataituina o poloketi nei, ma e le o i ai se faatagaga a lau Afioga i ni taavale a le Ofisa nei. A e silasila nei i lipoti na ua e silasila nei i ai i mea o le rent ina o taavale ma mea na, ia, e talosaga atu i lau Afioga ina ia silasila e allocate mai se vaegatupe e tatau ona i ai se taavale a le Ofisa lea. E pei lava o Ofisa uma, operation ma mea faapena. Ia o le tulaga lena i le matou foi itumalo ma le tatalo atu lena. A o le manatu o lou sui usufono i le poloketi lenei o le $1 miliona, lau Afioga i le Tamaitai Palemia ma lau Kapeneta ma le tatou faigamalo, se i toe silasila ane lava totoa, pe le tatau ona faatuese se Matagaluega e nafa ma le poloketi lenei. Aua e tele le galuega e tatau ona faatino e le poloketi lenei, aemaise o le mataituina o le $1 miliona lenei. O le $1 miliona e le o se tupe laitiiti, o lea e faamatuuina atu i itumalo. A o le fesili la, o faapei ona silasila mamao i lona faaaogaina po o alu tatau? I lou au lava ia manatu e tuu atu pea i le faigamalo. O lea e tele foi isi matafaioi a le Ofisa lea o Tina ma Tamaitai, e i ai foi o latou tiute, aemaise o lea e nafa ma afioaga ma nuu, e i ai pulenuu ma sui tamaitai. Ae taatia atu pea i ina i lau Afioga i le Tamaitai Palemia ma Minisita o lau Kapeneta, aua it's gonna be a long run le poloketi lenei. E miliona i tausaga uma lava, o le nofoaiga e $5 miliona. E tatau ona i ai se Matagaluega, o le Minisita, o lana aufaigaluega, tulaga uma lava. Ia, lafo atu i ina i lau faautautaga oooo lau Afioga i le Tamaitai Palemia ma lau Kapeneta ma le faigamalo. Ae lau Afioga ou te iloa lau Afioga i le Minisita o mea ia o teugekolosi. O le tulaga lea e i ai le faalavelave lea na tulai mai Vaitele, ona o le itumalo lenei o Faleata 4, ua tele ina faasalalau solo tala ma faamatalaga i luga o upega tafailagi, ua tuuaia solo foi tagata ma… O lea foi e toe alu foi le suesuega a leoleo i le taimi lenei i le isi foi new information lea ua maua mai i le faalavelave lea, o lea foi e tau ai foi Faleata. Ae o le a se silasila mamao a le tatou Malo? E tatau ona agai le tatou Malo i le puipuiga o le atunuu lenei i mea o satellite, aua o mea uma nei e le mafai Pei o atunuu la i o e i ai Amerika, Lusia ma atunuu la i o i le lalolagi, so o se mea o le lalolagi atoa e i ai se… e i ai uma lava satelite e matua maua uma ai so o se ituaiga… Aua a mafai e tatou ona ausia le tulaga maualuga lena, e le tau fesiligia po o mea ia o… Ia vaai o lea o le a lua tausaga o sue solo le tagata na oti ai le tama lea. O lea lava e oo mai le taimi lenei o lea e fai lava. Silasila totoa i ai le tatou Malo i le vaai agai i luma aua o le tatou Malo lea ua agaigai i luma le tatou Malo. Silasila foi i le tatou Tala o le Tupe, ia lea ua oo i le piliona tala. Se isi fia tausaga ua oo atu i le $2 piliona le tatou Malo. Ia, o manatu lava e tuu atu e faufau ai le sa o le tatou faigamalo. Lau Afioga i le Minisita o Galuega, ia Olo, ia lea ua ou vaai atu o lea ua pasi le Tala o le Tupe ua uma ona ta talanoa i auala foi ia o lou itumalo. Faafetai atu ou te iloa o lea ua i ai lau… A o le itu lea ou te fia taua i le taeao lenei, le auala foi lele la e i o i Puipaa. O le auala le la, e le o se public road. O le auala le la o le auala galue na talosaga e le nuu lenei i le 2010. Lea la ua toe vaai i ai nei le afioaga lea o Toamua ma Puipaa, leaga o lea ua fai mai nei toeaiina, ale, se i toe silasila ifo lava i… Silasila i ai i nei mau mea ua tutupu mai i… Lau Afioga i le Minisita o Galuega, ia faamolemole lau Afioga, ona o lea ua ou vaai atu i le tulaga lea ua fai mai o i tagata la e i o, o le auala lea o le public road. Leai, e le o se public road. Seiavagana la po o le a… Afai foi la ua avea ma public road, o le fesili, o anafea e le i consult ma le nuu lenei? O fanua uma la e alu ai le auala le la, o fanua o le nuu lenei. A outou silasila i ai i le taimi tonu lava lea na ou avea ai au ma Minisita Lagolago i lalo o Tui Suga na fai ai le auala le la. Na matua alu lava le poloaiga a le nuu e matua sa se isi ona faalavelave i le faiga o le auala lea. Ia lea ua matua manuia ai le tele o nei mau tagata. Lea foi ua tutupu mai ma faalavelave i tagata la e o atu nonofo ai i o. Lau Afioga i le Minisita o Galuega, ia se i alofa ifo e toe silasila i ai lau Afioga i le tulaga e pei ona i ai le… Ia ona ou oo mai lea i le tulaga foi o… Ia malie lau Afioga i le sui usufono mamalu se i tuu atu le avanoa i le Afioga i le Minisita o Galuega Tetele. Lau Afioga i le Minisita. E puupuu lava lau fesili ona e le o manino tele mai le finagalo o le Afioga i le sui usufono. Po o le a la lona finagalo i le auala lea pe toe faataga ona toe ui ai ni tagata as public road pe o le a faataatia loa le auala galue o le afioaga. Ma le faaaloalo. Ia, se i tulai mai lau Afioga i le sui usufono mamalu. Faafetai i lau Afioga i le Minisita. O le agaga o le momoli atu lau Afioga i le Minisita o le mataupu lea, ona o lea ua tele lava… e le na o le pau lea o le mea lea e tulai mai o. E pei e foliga mai o i i le faaitu lea, lea ua matua tele ai le mea lea o le aisa ma mea ia o tagata ia lea e pei o tagata ia lea o le a aafia ai fua ma nai isi aiga ma nai isi tagata la o lo o afifio ma alaala ai. Ma ia silasila mamao foi lau Afioga i le Minisita o Leoleo ma tulaga faapena. O le mea lea o le aisa, o lea ua maua tala o lea ua fai i inei, ua i ai tagata ua latou produce ina e faaaoga ai ea le mea ia o vailaau lea e tui ai tagata oti i lata faalogologo atu i ai i le faiga o le mea lea e falai ma… O lea ua amata ona fausia i inei le mea lea. O lea la e foliga mai E le ua maua mea ia lea e aumai mai o, lea foi la e iloa e tagata nei o lea o le a scan container ma mea nei e lau, ma tatou faaeteete e vaai mo vaa ia laiti. E i ai le vaa la e i o i Fagaloa, ia o le a le mea ua tutu umi ai le la vaa i o ma le monitor lelei pe le o... Ma ou te iloa e tasi lea tasi foi lea galuega e tatau ona nafa ma le Matagaluega lea a Tina ma Tamaitai. Ia malie le sui usufono mamalu se i tuu atu le avanoa i le Afioga i le Minisita o Galuega. Ona o lea ua pei ua tolu ai nei lauga o taua le vaa lea i tua i Satitoa. Mo le silafia e lau Afioga ma le mamalu o le Maota, e le o se vaa, o le barge foi lele lea na ave i tua ona o le leai o le tatou kamupani lea e faia le tatou uafu, ia o le leai o se space i Matautu e tuu ai lea la na ave ai i tua i Satitoa e taula ai, ae mo le mea foi lea e toso ai vaa ma tulaga faapena. Ia, se i tulai mai le sui usufono mo Fagaloa leaga e pei e maua atu e le Nofoa o le vaa o Fagaloa. E le faalavelave i le saunoaga a le Taitai o lenei foi Itu. Pau lava le mea ua ou tulai atu ai ona mo faamaumauga a le Palemene, o le vaa lea sa taula i Fagaloa, o le vaa o le Talalelei. A o le taimi lenei, e leai se vaa o lea e… mo faamaumauga a le Palemene, o le vaa o le Talalelei lea sa tuta i Fagaloa i le masina talu ai, ia sa toe momoli atu le feau o le ola. A o le vaa lea e saunoa ai le sui usufono o lo o sausaunoa nei po o le Taitai o lenei Itu, ia o lea e i Aleipata. Ma le faaaloalo. Na fai la ni pepa o lena vaa lau Afioga i le sui usufono mamalu? Ia. Lau Afioga, ia maua foi o vaa ia o le talalelei e faatalale foi ona fai ona pepa. Ia manuia le fono. Ia se i tulai mai lau Afioga i le sui usufono mamalu e faaauau le saunoaga. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, faafetai foi i le saunoaga a le uso nei. Ia, e sao, e lavea ai foi le vaa lea i Fagaloa, o lea la ua manino le saunoaga a le Afioga i le sui usufono, a o le vaa foi la lea i Aleipata lea foi e… ia lea ua saunoa i ai le Afioga i le Minisita. A o le agaga lea e momoli atu ai le tuualalo a le sui usufono mo Faleata 4, ona o le faatupulaia o mea ia o fualaau faasaina. Ua sue tupe ai tagata, ua pei ua faigofie le maua ai o le tupe i le faatauga o mea ia. Ia ma e pei e foliga mai ua matua toatele lava le atunuu ua o ai i le mea lea. E tatau o le Malo ona matua silasila lelei, aemaise le Matagaluega o Leoleo. O atunuu tetele la e i o i le lalolagi, ioe, e solomua lava i le auvaega la e i luga ona tagofia mea na ma ufiufi i atunuu ia Amerika uma, tatou te malamalama uma lava i ai. O i inei i le tatou atunuu, o se atunuu laitiiti, e tatau lava ona tatou taumafai e foia le faafitauli lea. Ma o tagata la e faalogologo mai o lea e ola ai mea ia, tuu na mea, tuu na mea ola i mea leaga. O e fai ni… o lena ua i ai le poloketi lea $1 miliona a le Malo lea ua fesoasoani atu ai, o e fai ai ni mea e soifua ai ma tausi ai outou aiga ma na. Ma e fitoitonu lava lau faamatalaga i tagata ia lea e i lou itumalo lava ia i Faleata 4. O la ou te iloa o la e toatele, ma o lea o le a agai atu foi le pulega mamalu a alii ma faipule, ioe, ina ia mautinoa lelei e le toe i ai ni… O le afu lava lena e oo i ai. Ua e vaai i le alii la e na fiu e lavale nei, ia e matua tutu lava leoleo ma le nuu ae tapena au mea ma out. E le manaomia. E te le faapea e ona lou fanua ona e sau lea e tafili-saunoa i i e fai ni mea e mataga ai le nuu. Lau Afioga i le Minisita o Leoleo, ia, o le tuualalo lena a lenei sui usufono o Faleata. O lau mataupu lau Afioga Leatinuu ma lau Afioga i le Minisita lea o le MNRE, se faamolemole se i oulua silasila ifo i fanua ia e feteenai a lua Matagaluega i fanua ia lea e avatu mo le matou nuu. O la e fai mai le Samoa Land e fanua faaleaganuu, a o la e faatau atu. Uma lea, e toatele tagata la ua uma ona faatau latou fanua ua totogi motu, ae omai i i le MNRE e le o ni fanua faaleaganuu, it's freehold property. o le a le fai lelei le lua mataupu po o le a le mea, a le o lena, ia, ou te iloa o le Land Commission lava le faaiuga o nei mea. A o le mea tau le Malo, o le Malo foi e ona le Tulafono ma le mea lea na fai, e tatau lava la ona toe lafo atu i le Malo lau Afioga i le Minisita e faapea foi le Minisita o le MNRE. Ia, lau Afioga i le Tamaitai Minisita o Faamasinoga, lau Afioga Matamua, ia e momoli atu lava le faafetai tele foi i le… A o le mea ou te fia laga, ona o lea na ou vaai atu i le isi taimi o tuu mai le mataupu na headline mai e le Observer e uiga i pili ia e tolu. O lea ua faapea sou finagalo o le a le toe… a o le a fai teuteuga. Ia a o lea foi e i ai le anavatau a le tou Vaega Faaupufai a tulai mai e… A o le pili lava lea lea ou te inaina i ai lea ou te talosaga atu e toe aumai lava e silasila i ai le Maota, o le RT 2008 lea i le Tulafono lea o le lisiina o fanua lau Afioga. E i ai lava lou manatu ma lau au foi suesue i ai ma lau vaavaai i ai, e le o saogalemu le pili lea. O le tuuina atu o le malosiaga e fai ai le lisi lea, o le tuuina atu lava lena o lou consent e fai ai lou fanua ma… A oo la i le taimi na… aua o lea ua i ai lisi faapena ua corretto ai aitalafu. O le fesili la, a oo la ina le mafai la ona totogi aitalafu, e faapefea la le fanua? Ia pei o le itu lena lau Afioga i le Minisita o le Samoa Land faapea foi le Minisita o le MNRE i tulaga o fanua ia. Aua o fanua ia e tutusa lava fanua lea ia matou ma fanua lea e i o i le Vaimauga i le itumalo lea o Sula. Ae taoto atu pea ma i ai se faamalamalamaga a lua Afioga i Minisita. Ia, ona ou oo mai lea lau Afioga i si ou itumalo. Ia, Faleata 4 i le afio o Ale ma Ulu ma oulua Aiga ma le Gafa o Aatoe ma le itulua o Satunumafono. Lau tofa foi le Vaaulu ma falelima i ai aiga e fa o Faleata, ia malo faafetai. Faafetai foi i lau tapuaiga. O lena ua faagasolo le isi vaega lona lua lea o le tatou poloketi lea o le $1 miliona. Ia o lea ua tapunia i le Aso Faraile lea na tea nei, peitai ua i ai nai tagata foi ua agai atu i uta ia te au ona e i ai taimi e loka ai le latou… Ia ma o lea la ua i ai lou manatu ua toe tatala atu le avanoa e aumaia pea tou talosaga i le tatou ofisa, o lea ua tuua lava le fonotaga i le itula e 1 i le aoauli, ma ou aso atoa ai lava i ina e go through i tatou talosaga ma avatu ai le asiasiga ma faamatuuina atu ai le vaegatupe lea e totoe e $425,000 lea o le miliona mulimuli lea o tatou itumalo. Ou te iloa o le vaiaso lenei e tatau ona maua ai pei ona saunoa i ai foi le Komiti. Ae momoli atu ai le faafetai tele i le tapuaiga a le tatou itumalo, le tatou itumalo foi o alaala mai fafo ma tapuai mai faiva o le usugafono foi a au nei ma tatou nuu, ia e momoli atu le agaga faafetai. Ia, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia ou te iloa e tele mea ou te fia tautala i ai pe a vailiili mea taitasi i tulaga o le Tala o le Tupe. Ae momoli atu le faafetai tele. Ia malo lava faafetai. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai pe maua se avanoa ona o lea o le a faaiu le saunoaga a le sui usufono mamalu. Se i tulai mai le sui usufono mo Vaimauga 2. Ia ona ua afea foi e Faleata ma le Vaimauga o le uso, ia ua afea o matou foi fanua. Ia mo le silafia o le matou fanua lea e te faalogologo mai lava o lea e talosaga, e moni o fanua saoloto, ae uma loa ona pay le $35,000 i o i le Samoa Land, aumai loa o fanua faaleaganuu. Ona o le popolega foi i le tulaga sa i ai i le faigamalo foi sa i ai, ia aua ne i aumaia pito i luma le Saina ma… Ae pei e faapena le agaga, o fanua, freehold lands are restricted, ae uma loa ona pay i o ia Leatinuu le $35,000, aumai loa resitala i le MNRE o fanua faaleaganuu. E pei la e faapena, o lea la e faalogologo mai o lea e tatalo ai ia Leatinuu ina ne i aveese le 35 ae $10,000 e faamatuu ai. Lona lua o saunoaga a le sui usufono leaga o lea o le a see ese, o le tulaga lava ia mo lisi aemaise foi o le Tulafono lea na pasia lea e saunoa ai. I totonu lava o le Faavae i mea ia o lisi, o le 102 o lo o malu ai fanua faaleaganuu e le mafai ona… leaga o lea e sausaunoa le sui usufono i le Tulafono lea na pasia lea na matou i ai, e le mafai ona ave se fanua faaleaganuu pe lisi pe a, e uma lava le lisi toe foi lava le fanua faaleaganuu o lo o malu i totonu o le Faavae 102. E pei o le agaga lena e fesoasoani atu ai, a o lea la pei a tuuaiina Tulafono na pasia i totonu o le Maota lenei, ia e fesoasoani atu ai aemaise sa matou saofafai ai i totonu i le Tulafono lea. Ma lou agaga faaaloalo lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, o lea ua maua atu le agaga o le faauilavea. Ia ou te talitonu e i ai se taimi e tali ai le tatou Malo ona faamalamalama atili lea o atugaluga ia e pei ona maua atu. Ae tatou talia pea se finagalo o le tatou Malo ona malamalama atili ai lea o ia tulaga. Se i tulai mai le sui usufono mo Faleata 4. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, leai o le sui usufono lea o Vaimauga e pei e foliga mai e le o malamalama i le mea lea ou te talanoa atu ai. O le mataupu lea ou te talanoa atu ai i o i le Minisita o le SLC ma le Minisita o le MNRE, se i silasila i ai i le mataupu lea. E ogaoga le mataupu lea, ae leaga e le mafai ona faaleaganuu, avea ma fanua faaleaganuu se fanua umia saoloto. E le mafai foi ona faaumia saoloto se fanua faaleaganuu. O le agaga lena, a o lea na ou talosaga atu i le Afioga i Minisita ia e silasila i ai i le mataupu lea, aua leaga o lea ua uma ona totogi la fanua i o i le SLC, it's been paid off. Omai i le MNRE i le mea lea e resitala ai le fanua lea, ae fai mai le MNRE, this is not a customary land, this is freehold land. O le mataupu lena o lea ou te talosaga atu e O sort lea out ua mai. maua atu e le Nofoa le... Ia, atonu e O lea la e le malamalama ai E Sula pei ia i le ona ou fai mataupu atu, lea aua e tutusa lelei o le lava a fanua ia ma saunoa le, fanua o la e le i a o. saunoa Minisita e fitoitonu i ia vaega uma i se taimi, ia atonu e malamalama atili ai a lua afioga. O le mea lea, ia taatia ia le lua mataupu o le a tali le Malo i se taimi ona manino ai lea o lea tulaga. Ia ma le agaga faaaloalo. Ia lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia ou te faamalulu atu foi, o le a foi se leo o Faleata ua paopapa i se faafofogaaga a lenei Maota aemaise lau Afioga ma le afio mai o le Tamaitai Palemia ma le Kapeneta ma le tatou Palemene mamalu, ia malu ave i fale i outou finagalo, o upu masani lava ia te au. Ia, le paia o le tapuaiga a lou itumalo, ia malo lava tapuai. Soifua manuia lenei taeao. Faafetai. Malo, malo saunoa, faafetai foi le faasoa. Ia o lea foi ua faafogafoga le paia o le Kapeneta, ia atonu e i ai se taimi ona faamalamalama atu lea o nisi o atugaluga o le sui usufono mamalu. Ae malo lava faafetai. Ia, o le avanoa lenei o se tasi o sui usufono. Ia, o lea ua fou mai le sa o le sui usufono mamalu, le sui usufono mai Falelatai ma Samatau. Ia, lau Afioga i le sui usufono mamalu. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, manatu o lea ua maua se faasiligamalosi o lau Afioga faapea foi sui usufono mamalu o lenei Palemene i le taliga o le malutaeao. O le mea lea e momoli atu le agaga faafetai tele i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, aemaise foi o le Failautusi ma le Ofisa o le Fono. Ua maua foi i sa matou faalogo faamaisega i le tuua o le Malo po o le usuia foi o le Fono e se tasi o le aufaigaluega sa o tatou galulue faatasi. O le mea lea e faamuamua atu ai foi faamaisega ma faamafanafanaga a lenei itumalo i le toalua pele ma le fanau, aemaise o le aiga, o uo ma aumeamamae ona o le tuua faafuasei o le mafutaga e ala i le malaga a le maliu ma le oti. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e manatu o paia o le Maota ma le malae i Tiafau nei, ae faapea foi le tapuaiga a lo tatou atunuu o le a faataalolo ma nuunuu atu faatini o tausala i faleupolu o tofiga. Ae ua i ai le manatu o lea ua maea ona e paelago i le taeao ua sola. E i ai foi le manatu o lea ua uma ona e sii le viiga ma le faafetai i le Atua, ia pe alu foi lenei taeao o tatou sulaina le alofa ma le agalelei o le Atua, e i ai le manatu e le lilo e le lanu i sa tatou tala. Ae tau ia ina ia faatele pea le viiga o le Atua i lenei aso. Ae le i amataina se sao o lenei itumalo, ia e muamua foi ona avea lenei avanoa e molimoli atu ai le faamalo ma faamanuiaga a lenei foi itumalo i le sui usufono mamalu o le itumalo o Vaimauga 3 e pei ona tulai mai i le faiga palota laitiiti na se i mavae atu nei. Faamalo foi i lau lauga faataupou sa e tamua ai i le aso muamua o le tatou fonotaga i lenei vaiaso. Ia, 2 foi tausaga o tatou galulue i le Malo, ia sagai ane ai o le tai, ia fai foi sou sao aua le atinaeina o le tatou Malo. E ese foi le tatou talanoa i tua, a o lea foi ua faalogologo i lau saunoaga faataupou i le Maota lenei, ia e ese foi le faalogologo. O le mea lea, o ou mama na, manuia lou tulai mai i le tauaveina o le nofoa o le itumalo i toe taimi o totoe o lenei Paeaiga. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai ae le i fai atua se sao o lenei itumalo, ia, si ou itumalo pele o Falelatai ma Samatau, faapea foi le nofo a faafeagaiga e fia i so o se fatafaitaulaga, ia tapuai maia ma le manuia se i fai so tatou sao i le Tala Faatatau o le Tupe 2023/2024 ua i lumamea nei o le Palemene. E amata se faamatalaga a lenei itumalo i se upu e toe faamanatu i manaoga o lenei itumalo ua uma ona folasia i luma o le Palemene ma le Malo. E molimoli atu le agaga faafetai tele i lau Afioga i le Tamaitai Palemia faapea foi le Kapeneta ma le Faigamalo i le toe faaauauina o le tofiga o Le Ao Mamalu o le Malo e pei ona pale mai ai le Tama a le Aiga Tauaana i lenei foi vaitau. Faafetai. Ae maimau ua maualuga le tofiga ua aumai, ae se i silasila ane i le aualatele o lenei itumalo. O lea ua maua le faasilasilaga mai le Malo o le a toe sosoo atu le auala manaia lea e gata nei i Leulumoega seia paia le malae vaalele. A o le tatalo a lenei itumalo, ia manaia pe a faaauau atu, e le gata e paia le uafu i Mulifanua, ae faapea foi le paia o le tuaoi o Falelatai ma Faleaseela po o Lefaga, ua atili manaia ai le tatou auala. O le isi faatupu manatu e tuutuu atu i le atinae o tatou aualatetele, ae manaia foi pe a amatamea i le alu atu lea i le uafu i Mulifanua seia paia lalo o le mauga. E le gata i le fai faalelei o le auala, ae fai ma se lane foi lea e feoai ai uila vilivae po o scooters. O lo o i ai se vaaimamao a lenei itumalo e fesoasoani foi i le atinae o le malosiaga faafouina, ina ia encourage o tatou tagata ina ia mafai ona faaaoga uila vilivae ma scooters e maua ai foi le exercise. E le gata i feoaiga i totonu lava ia o le itumalo, ae faapea foi nai fanau i aoaoga. Ua matauina i lenei vaitau e E tumutumu pasi i le taeao, e fai o tamaiti e usu i aoaoga, a o le aufaigaluega foi. A o se isi lea auala manaia tele pe a mafai ona faaaoga e tamaiti aoga i totonu o le itumalo lava ia, ia nai auala faigofie ia e usu ai ma omai i le fale a o feagai ai ma aoaoga, ae faaavagavaga pasi laupasese mo le mamalu o le atunuu o lo o fia agai mai i le taulaga. Ona oo mai lea o se faamatalaga i auala galue o lenei itumalo. Ia, o lea ua saunoa manino le Afioga i le Minisita, ua tuuitiitia le faatinoina o auala galue, lea ua avatu se isi vaega tele i le poloketi o le miliona. Ae pau vaega o auala o le a gafa ma le Malo, ia o auala i mea o lo o afifio ma papaaao ai le mamalu o le atunuu. Ae tasi lenei itumalo e fai lava si tele o le mamalu o lenei itumalo, ia o le faaletonu ia o auala e agai i mea o lo o nonofo ai, aemaise lava le pitonuu o lo o ee ma papaaao ai le Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo, pitonuu i Matamatanonofo, ia, talu mai lava ona faavae Samoa e le i oo lava se ta i le auala galue o lenei pitonuu. O le mea lea e toe faamanatu atu i lau Afioga i le Minisita, ia se i silasila ane i ai. E faapena foi le auala laupapa o lo o i Matanofo foi ma Falevai. Ia o se auala laupapa ua leva foi ona avatu le manaoga o lenei itumalo, e le gata i le fesopoai o le nuu i taimi e tetele ai tafega, ae faapea foi le mamalu o le atunuu pe a uia le auala lea e agai atu i Lefaga ma le isi itu o le motu. E faamanatu atu foi ua i ina le talosaga a se tasi o pitonuu o lou itumalo, faaletonu le vai mo le fofoga taumafa. O lena ua i le Faalapotopotoga o le Suavai le talosaga a lenei foi itumalo, pe mafai ona faaoo atu i ai le suavai mama o lo o avatu e le tatou Faalapotopotoga, ona ua pagatia le pitonuu lea i le utiuti o le suavai. O lo o galulue foi lenei itumalo ma ofoina mai e se tasi o pitonuu le fanua e faatino ai se malae taalo. Aua e pei ona silafia, o le tasi lenei itumalo e ese le tele o tamafanau, e tulai mai foi i faagatama i so o se taaloga, ae leai se malae taalo lelei e atiae ai. O lea la ua i ai le fanua, a o le faalavelave, o le fanua e tu matafaga. Ua aia le tele o lea fanua i le sami. O le mea lea o lea ua tuuina atu le talosaga a lenei nuu ma le itumalo, ia se i silasila ane i ai lau Afioga i le Minisita o le MNRE. Tulituliloa lava lau saunoaga matagofie lea sa e saunoa ai i le isi tatou fonotaga. E tilotilo le Malo i fanua ia ua aafia i le sami. Aua a tilotilo i le 100 i le 200 tausaga tuanai, sa mamao lava i tai i le gataifale le mea sa gata ai fanua. O le taimi lenei, ua matua tele lava vaega o nei fanua o le atunuu ua aia e le sami. O le talosaga la a lenei nuu ma lenei itumalo, ia se i silasila i ai lau Afioga i le Minisita ma le Faigamalo, ia pe mafai ona aumai se faatagaga e mafai ona o matou tanu le tulaga sa i ai le fanua muamua, ae le alu i le tulaga lea e i ai nei e fai le pemita ona tanu lea ma toe totogi le lisi i le Malo. A o le matou vaavaai, e lagolagoina e lenei nuu ma lenei itumalo le finagalo o lau Afioga i le Minisita, e tatau ona toe claim tatou fanua nei ua aia i le sami, ia o meatotino lava a aiga ma nuu, ae aua ne i alu i lalo o le Tulafono lea e i ai nei, o le fai o le pemita ma totogi le lisi i le Malo. Ona ou oo mai lea i le falemai o lenei itumalo, lau Afioga i le Minisita o le Falemai. O lea ua ia te au le kopi a nisi o aiga e ona le fanua lea sa faamoemoe e fai ai le tatou falemai. A o lea ua siiaao mai isi pitonuu o le itumalo, e i ai Samatau ma le pitonuu i Pata o lo o latou ofoina mai le fanua e faatino ai le tatou falemai. Ae o lo o avatu pea le avanoa i le pitonuu o Siufaga e soalaupule ai le mataupu lea i le fanua. Afai lava e le mafai ona maua se maliega e toe fausia ai le tatou falemai i ina, a o lea ua sauni mai isi pitonuu e mafai ona ofoina mai o latou fanua, a ia faatino lava le poloketi lenei ua leva ona fuafua mo le itumalo. Ona ou oo mai lea i le Tala Faatatau o le Tupe. E momoli atu le agaga faafetai tele ma le faamalo i lau Afioga i le Tamaitai Minisita faapea foi Ofisa Sili, le aufaigaluega, aemaise o Ofisa Sili ma Faalapotopotoga uma lava a le tatou Malo ma Matagaluega. E le faigofie le tuufaatasia ma le tau faasoasoaina o le tatou tamaoaiga, aemaise lava lenei vaitau o lo o tulai mai le tatou tamaoaiga i se tulaga faaletonu ma maaleale i le taimi nei. E i ai le manatu maualuga, o lea e pei e foliga mai ua tatou faaviivii i se taimi muamua lenei ua oo ai le tatou Paketi i le $1 miliona. A o lea e matauina i lou foi sui usufono, e leai o lea foi sa i ai le fuafuaga i le 2020/2021, lea sa ausia ai foi le Paketi miliona, peitai, pe piliona. E faamalulu atu i le piliona, ae ona o fesuiaiga o faigamalo, lea sa toe sui ai lea vaega. Ae i ai le manatu maualuga o lenei itumalo, e faafetai ua tatou ausia le piliona, ae le o le tele o le paketi o le taua lea i le silasila ma le vaavaai a lenei itumalo. A o le mea e faataua, o le faatinoina o galuega o lo o i totonu o le paketi. E pei ona silafia o le tatou paketi o lo o faagasolo i le taimi lenei e faauma i le faaiuga o le masina lenei o Iuni 2023, e tele lava ni galuega o lo o i ai e le o mafai ona faataunuuina. O le faataitaiga, o le tatou poloketi o le miliona, lea e le i maea ona tuuina mai tatou miliona. A o lea foi e le o aumaia i le Tala o le Tupe, ia, po o fea se, po o fai se special account e tuu i ai tupe na e le i uma ona tufaina mai, ia pe aumai i inei i le paketi e roll over ai i le paketi o lo o talanoaina i le taimi nei. O le mea lea, o le talosaga a lenei itumalo, pe afai ae toe faaauau lenei Tala Faaletupe ma le tatou poloketi o le miliona, e manaia lava le aumai atoa o le miliona i le amataga o le tausaga. E tele le aoga ma le fesoasoani i le faatulagaina ma le faatinoina o atinae ma poloketi a itumalo taitasi pe a mafai ona tuuatoa mai le miliona i le amataga o le tausaga faaletupe. E uma ifo le tausaga faaletupe ua maea foi ona faaaoga le miliona. Aua o le eseesega lea o le paketi a le Malo ma paketi a Faalapotopotoga Tumaoti ia po o private sectors. O le paketi a le Malo, e tatau ona uma ane le tausaga faaletupe ua uma ona faaaoga le tupe. Afai e uma le tausaga faaletupe ae le i faaaogaina le tupe, o lona uiga, e fesiligia le Matagaluega pe aisea ua le faaaogaina ai. O i e measure ai le performance a Matagaluega taitasi. O le tatalo la a lenei itumalo, a amata le tatou tausaga faaletupe lea tatou te talanoaina nei, manaia lava le tuuatoa mai o le miliona i le amataga, e mafai ai ona faataatia lelei ma faatino lelei poloketi ma atinae a itumalo taitoatasi. O le tulaga i le tamaoaiga ma le tau o le soifuaga, ia, e manatu e pei lava ona maua i nisi o saunoaga, e le o se faafitauli e na o Samoa o lo o aafia ai. Ae i ai foi le manatu e tatau ona lagalaga o tatou manatu ma o tatou faasoa, po o le a se tatou mea e tatau ona fai ina ia mafai ai ona foia le faafitauli lea. Ua matauina e pei ona aumai i le saunoaga faa-Minisita a le Afioga i le Minisita o Tupe, o lo o i ai Samoa i se tulaga maualuga i le Pasefika i le maualuga o le tau o le soifuaga. Ua tatou ausia le double digits, 10 i le 15%. O se fuainumera maualuga. A o le fesili, o le a sa tatou galuega o fai i ai? O lea foi ua aumai nisi o strategies a le Malo e tau tuuitiitia ai le maualuga o le tau o le soifuaga. Ua aumai foi faamaumauga ma lipoti a le IMF, o lo o i ai le latou vaaimamao e mafai ona ausia le 2.8% o le tamaoaiga ma faatumau i le 3% i se taimi o lata mai i le lumanai ma faaauau ai. O fuafua foi le tatou Malo e ausia le 4.7% pe a maea le Tala Faaletupe o lo o faagasolo i le taimi lenei. I le vaavaai a lenei itumalo, ia e pei lava ona tatou masani i le kalafi foi lea o le demand supply curve. A maualuga le demand po o le consumption ae laitiiti le supply e alu i luga le tau. O le rule of thumb lena o le economy. I lau la vaavaai ma le tilotilo a lenei itumalo, e tau feteenai laitiiti faiga faavae a le Malo o lo o aumai i le Tala Faaletupe lenei, ia ma le taumafaiga ina ia aumai i lalo le tau o le soifuaga. O lo o faapea mai o le a siitia tupe faaalu mo le Tala Faatatau o le Tupe 2023/2024 e fesoasoani atili ai i pisinisi ma tagata lautele. O le tele o nisi atunuu, a tulai mai le maualuga o le tau o le soifuaga, e faaitiitia e latou le consumption. Aua o le mea lena o lea ua tupu i le tatou atunuu i le taimi lenei. O lea e experience e tatou le tatou poloketi o le miliona o lo o faatino nei. O lea na aumai e le Malo tupe i itumalo e fai ai faatau o totoga e fai ai faatoaga. A o le a le mea lea e matauina? E matua sii maualuga le tau o mea faifaatoaga e pei ona tatou i ai. E matua matautia le siitaga lea e i ai, a o le tatalo i le Malo, silasila le Malo i se faiga e mafai ai. O lo o i le Malo le malosiaga e silasila totoa ai, po o talafeagai tau ia e fai e le au pisinisi. E ui o le taimi nei o lo o open le market for competition, ae i ai foi i le Malo le malosiaga e le faaaogaina le Tulafono lena, ae silasila ma vaavaai ia po o talafeagai tau o lo o fai e le aufaipisinisi. Aua o le mea lea e vaavaai ma popoe i ai, mafatia lava tagata lautele, mafatia tagata lautele. O se faamoemoega lelei lea e fai e le Malo, e aumai tupe e faatino ai atinae o faatoaga ma faigafaiva ma atinae i nuu ma afioaga. Ae tatau foi ona silasila le Malo i se faiga e mafai ai, aua ne i tafili saunoa le aufaipisinisi i le mamalu o le atunuu. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le mamalu o lenei Palemene, sa ou vaavaai i le trend o le annual inflation i le tausaga faaletupe 2019/2020 sa tatou ausia le 1.6%, 2021 pau maualalo i le -3%. Oo mai i le tausaga faaletupe 2021/2022 ua toe oso i luga i le 8.8%. Sa ou vaavaai pe o le a le mafuaaga na pau maualalo ai le inflation i le tausaga faaletupe lea 2020 i le 2021. A o faamaumauga o lo o tuuina mai, na ala ona pau maualalo le tau o le soifuaga i le tausaga faaletupe lea, a o le tausaga lea lea sa tulai mai ai le faamai o le misela faapea foi ma le Koviti-19, a o lea sa maualalo lava le tau o le soifuaga i le taimi lea. A o le mafuaaga, o lea sa fai e le Malo le fesoasoani, le fiscal subsidy i basic goods and services, couple faatasi ma le weak o le demand. O lona uiga ua alu i lalo le demand. Ae pei lava ona ou talanoa atu i le taimi ua sola, le rule of thumb o le demand ma le supply curve. A alu i luga le manaoga ae laitiiti le supply, o le mea lea e fetaui ma tatou, o le alu i luga o le tau. A o le fesoasoani lea sa fai e le faigamalo i lena vaitau, o le ofa atu pe aveese tiute ma lafoga i luga o basic goods ma services na maua ai le faamama-avega lea e pau maualalo ai le 3% le inflation i lena vaitau. O le faatupu manatu la lea e avatu i le Malo, se i silasila ane i le vaega lea. Afai e mafai ona maua se faamama-avega i basic goods ma services mo le mamalu o le atunuu, e le afaina isi oloa ma isi services. Ae a maua se faamama-avega mo nai vaega taua ia e faalagolago i ai le mamalu o le atunuu i taimi uma ma aso uma, o se faamama-avega tele lea mo le mamalu o le atunuu. O lo o faalagolago le siitia Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia malie le sui usufono mamalu se i tuu atu le avanoa i le faauilavea a le Afioga i le Minisita o Alamanuia ma Tamaoaiga ma Leipa. Faafetai atu lava mo le manatu faaalia foi o le Afioga i le sui usufono. Ia e lua talosaga ia na aumai i le tulaga e aveese le Tulafono. Talosaga muamua e ave agai i le MNRE e aveese le Tulafono ina ia mafai ona faatino fanua ia i le tulaga lea. Toe aveese ma le Tulafono ua uma ona faataatia foi e le faigamalo ua tea nei i le tulaga lea o le tau o le soifuaga, le supply and demand. O le mea lena o lo o tatou i ai i le taimi lenei. O le fuafuaga lea na i ai ina ua aveese le Price Control Board, lea la ua tatou oo ai i le tulaga lea o le supply and demand, lea la ua alu ai i luga le tau o le soifuaga. O lea ua i ai le fuafuaga a le tatou faigamalo i le taimi lenei, lea ua toe faatonu le Matagaluega toe aumai i totonu le Price Control Board ina ia mafai ai ona tatou mataitu le alu i luga o le tau o le soifuaga i lea taimi ma lea taimi. Aua o le mea sao lava ia lau Afioga, e le mafai e le tatou atunuu ona control atu le tau o le soifuaga o lo o amata mai fafo. O le end result o tau o mea ia e aumai mai fafo, e taunuu mai loa i luga i le uafu, amata loa ona faatino le tatou galuega. A sau lava la le tau o le soifuaga mai fafo ua alu i luga, e tatou te amata ai foi i ina. Aua foi o mea ia e le mafai ona tatou pulea atua, vagana ai lava mea e faatino e tatou i inei i Samoa, lea la e tau i ai le fuafuaga. A o le faalavelave, o le tele foi o materials ia e aumai i Samoa nei e faaaoga e tatou mo tatou manufactures ma mea faapena, E sau foi mai fafo le tau o tulaga ia, e oo mai foi i inei ua… So, o le uiga o lau faamatalaga lau Afioga, e le mafai ona tatou aveesea le Tulafono ua uma ona faataatia e faatino ai galuega a le Malo. Ae le mafai foi ona tatou pulea atua le tau o le soifuaga o lo o aumai fafo oloa e mafai ona tatou faatino ai. Ae mo le tulaga e i ai i le tulaga lea, masalo e i ai se taimi o le a le toe faaaogaina ai le tulaga lea o le supply and demand, ae tatou toe tilotilo loa i le Price Control Board ma toe faatino ina ia mafai loa ona fai asiasiga a le Matagaluega ma amata loa ona faatino ni faasalaga ia i latou e le o usitaia tulaga i le Tulafono lea. Ia pei o le tau faamalamalama atu lea o le mataupu, leaga o lea e foliga mai o lea ua tuuaia mai i inei, o le faigamalo lenei na faia le supply and demand. Ma le faaaloalo lava lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, masalo o lea ua malamalama mai le sui usufono mamalu, e le o nofoai le tatou faigamalo o lo o silasila pea i ai, ae o lo o faaauau pea tatou Tulafono e pei ona faatino ai ia tulaga. A o lea ua saunoa manino le Afioga i le Minisita, ia aua ne i tatou toe popole. Toe… Ia se i tulai mai, e te agai i le saunoaga a Falelatai? Ia se i tulai mai. Ona o le tulaga tonu lava lea o lea na ou lauga ai ananafi. Ona a tatou vaavaai i le tau o oloa ia ua i inei i le atunuu, ua fai lava si maoae. Ia, pei o le agaga lea na ala ai ona ou taua le tele o le mamalu o le atunuu ua agai i Amerika Samoa e fai mai e faatau. Ona a fua i tau o oloa la e i Amerika Samoa, e matua maualalo e tau ia i inei ia tatou. E pei o le agaga lena lea ou talosaga atu ai. Ia, o lea ua maua e pei o lea sa ou faamaua i lalo le... Ia se i saunoa mai lau Afioga i le Minisita. O lea sa ou faamaua i lalo le fesili a le Afioga i le Minisita ananafi, oi le sui usufono, ona o lo o aafia ai le pasese o le vaalele ma aafia ai ma le tau o le soifuaga o lo o i Tutuila, fai mai e taugofie atu i lo tatou. Ae silasila lau Afioga, ua ala la ona ou le talia ananafi, ona o lo o i ai faamaumauga e i ai, seia oo i le taimi e toe tali atu ai, ona faamalamalama lelei lea o le tulaga lea. Ae leaga o lea ua toe tulai mai le aso, ia mo le silafia, seia oo i le taimi e tali lelei atu ai, ona toe faamatala lelei atu lea. E le faapea ua fai au pisinisi i Tutuila ona tulei mai ai lea ma le tatou mataupu lea. E leai, o lo o tilotilo lelei foi le tatou kamupani vaalele i le tulaga o pasese o le vaalele. Mo le silafia o lo o gau le tatou vaalele i le taimi lenei, ia o lo o tau fai se mea ina ia mafai ai ona opeopea pea i luga o le ea le tatou vaalele, ae aua ne i tu lelei i lalo o le palapala. Ia o le toe faamalamalama lea lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, o lea ua saunoa manino le Minisita lau Afioga i le sui usufono mamalu, atonu e i ai se taimi ona talifuaitau lea i lou finagalo. Ae o le taimi lenei, o lea e saunoa le sui usufono mo Falelatai, e ese foi lana ia tulimanu lea e tau aumai ai. Ae i ai le manatu, taatia i le Afioga i le Minisita e tali ai lou... Oi, ia. Ia se i tulai mai le sui usufono mo Anoamaa 1. Ua ou faalogologo foi i le saunoaga a le sui usufono mamalu, a o lea ua talifuaitau le Minisita. E leai se Tulafono e tau o se Demand and Supply o i ai. O le faasaoga lena. O le demand and supply, se o le law of economics e apply i so o se mea. Ae leai se tatou Tulafono, e le i faia foi e le Malo lenei se Tulafono faapena. O le mea lea, e apply e oo lava i faatoaga. Lea ua tatou vaai i ai ua 3 talo i le $30 lea ua i ai. Aisea? Ua laitiiti le supply ae ua tele tagata e mananao, ia ona oso loa lea i luga o le tau. Ae leai se Tulafono faapena na faia i le Itu lenei, e leai ni Tulafono faapea ni demand and supply. Ma le agaga faaaloalo. Ia, se i tulai mai lau Afioga i le Minisita. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, leai o la e fai mai o le Tulafono. O le Tulafono lava lea i lalo o le MCIL lea e i ai le faatonutonuga o tau o le soifuaga lea. Lea la e fai mai ai o le Tulafono lea o le Supply and Demand, lea la ua ou tali atu i ai, i lalo lava o le Tulafono lea a le MCIL i le tulaga lea o lo o i ai le supply and demand, o lea sa i ai foi ma le Price Control Board. A o lea ua faamalamalama mai e le... Leai o lea e tau faamalamalama atu le tulaga o lea o lo o taumafai mai ai le sui usufono lea. A o le tulaga foi lea i le saunoaga foi a le Afioga i le Leai o oe lava na e fai mai ia te au o la e i ai au pisinisi i o i Tutuila. Tatou institute i o e faamatala mai, ia lea ua ou toe... A faapea la e leai, o lona uiga ua e pepe loa la au i le tulaga lea. Ia. Faafetai lava. Faafetai. Ua i ai le manatu ua faaiuiu mai le saunoaga. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai... O fea e agai i ai le... Ou te agai i le sui usufono lea e saunoa. O lea ou te faauilavea i le sui usufono lea e saunoa. Ia se i saunoa lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai. E fai foi si tamai faaopoopoga laitiiti e tusa ai ma le supply and demand. O le Tulafono lea sa ou i ai i aso ia sa faavae ai le Price Control Board. Ia, o i ina la sa i ai foi la le Komiti lena po o le Board sa latou fuafuaina le tau o oloa. Ae manatua foi, aua ne i galo, o mea o oloa ia sa faatulaga e le Price Control Board latou tau, o mea o basic foodstuffs, mo mea o suka, o alaisa, o falaoamata, nai mea faapena. E le aofia ai la le tele o isi oloa taumafa. E le aofia ai foi tau o mea o mea ia faifaatoaga, e fai ai faatoaga. E le aofia uma lava na mau mea. Na o le pau lava mea nai mea o basic food stuff. Ia, lea ua maua atu le finagalo o le Le mea la lea ua oo mai ai lau Afioga i le talanoa, Taitai na i ai o le lea o Itu le Agai. Tulafono, leaga o le Tulafono lea o lea e ala ai nei ona fai felafolafoaiga ma finauga. O le Tulafono e tau o le Competition and Consumer Protection. Ua aveese ai la ua faataatia ese le Price Control ae aumai loa e dictate e market forces ia tau o oloa. Lea sa taugofie ai lava le tau o oloa i na foi vaitaimi e le i leva atu. Ia ua lelei o lea ua maua atu e le Ae o le tulaga, o e le lea ou te faauilavea Nofoa. i le sui usufono lea e saunoa faamolemole lau Afioga, o lea e le i uma lau faauilavea. O le vaitaimi la lena, pei ona e faafofoga mai, ua faataatiaese la le mea lea, ae fai loa la le tulaga lena mo mea o mea la o le competition. E i ai la le komisi e faafoe i totonu o le Tulafono lena, e vaavaaia la le competition lea. Ia a o lea la ua sau ai, masalo po ua 2 ea 3 tausaga talu ai, ua toe faataatiaese ae tatou toe foi i le Price Control Board. Lea la ua amata foi ona tatou tago e toe faatulaga le tau o oloa i le tulaga la lea i mea o basic food items foi ia. Faafetai o lea ua Ia aua maua e atu. fuafua faapena, e fetuutuunai lava tatou faiga faavae ma tatou Tulafono mai lea taimi i lea taimi, fua i mea o tutupu. Aua o lea e sao, e saolele le saunoaga a le Afioga i le Minisita. O tau o oloa foi lea e tele ina aafia ai tatou ona o mea la e tutupu i fafo, e pei o tulaga ia o fefaatauaiga o le lalolagi i oloa, ae faapea foi ma le taua la e tupu mai o Ukraine, lea foi e aafia ai le tau o tatou oloa. Ia, ou te iloa Lea la e ua mafua ai la le tulaga ou te lea iloa ma ua mea ia ua oo mai i Samoa. malamalama lea mataupu. Ia, e i ai E la i ai le le mea lea e tulai mai e pei ona i ai Lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai, o lea ua malamalama tatou lea tau mataupu. oloa. Ae talu ai, Ia, o le tatou ae galuega o lea e faagasolo, a ia o lea lea ua la ua malamalama faaiu ma lau lou finagalo. faauilavea i le sui usufono. Ae Ia, faafetai mo le avanoa. Faafetai mo le avanoa lau Afioga. O le sui usufono mamalu, ua maea lou taimi, ona o le tele o faauilavea. O le mea lava lea e fesoasoani atu ai i le tatou Maota, ia outou alofagia le taimi foi o sui usufono mamalu o sausaunoa. Na o le tai 30 minute, ia o lea ua 35 minute. O le mea lea, ou te faamalie i lau Afioga i le sui usufono mamalu, ia faauma maia, faauma maia o lea e toe tuu atu lava le avanoa ma faauma mai loa lau lauga leaga o lea ua uma lou taimi. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Tulai atu Fetalai. e faatu le lafo, e toe faaopoopo se isi 5 minute lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Faalua lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ona o le taua tele o le… Se i mafaufau le Nofoa e fai se tele o le tatou galuega lea e faagasolo. Ia, ae ui i lea, ia, Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia leaga o lea ua toe tulai mai le sui usufono mamalu. Ia o lea ua faatu mai le lafo, e i ai se isi e lagolagoina? Faaluaina lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, o lea ua faaluaina le lafo, ia faaauau le saunoaga mo se 2 minute. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai ua maua se 2 minute faaopoopo. Se ua faalavelave tele le vaega lea. E faigofie lava le mea lea sa ou avatua. Ou te le i avatua a mea o lafo atu le faasea i le Malo, o le faatupu manatu lea e avatu. O lea e toe fia faatepa le tatou Maota i le mea sa i ai le tausaga lea 2021/2022. O le mea na fai e le Malo, fai le subsidy, fai le subsidy maua lea o le faamama avega i le tau o le soifuaga. Ia o le a ou see ese mai le vaega lea. O lo o faalagolago le toe faatupulaia o le tamaoaiga i turisi, a o lea e matau i lipoti e pei ona aumai, o le bulk o le tagata ia e malaga mai fafo, o tatou lava aiga ma o tatou uo ma e masani. Ae manaia le fuafuaga lea sa fai e le Malo lea na tatou vevesi ai nei, o le aumai o special flights mai Saina. Ae pau lava le faalavelave, e manaia le aikia ma le faiga e faatupulaia ai tagata tafafao mai fafo, a o le faalavelave e sese ona fai. Ou te fautuaina le sui usufono mamalu, ia o lea ua taatia i le Laulau-a-Fono le mataupu lea ma le saunoaga. Ou te fautuaina foi sui usufono mamalu e aua ne i toe oo i ai se saunoaga, se i talanoaina le mataupu lea i le tatou fonotaga mo le lumanai. Ia faauma maia le saunoaga toe afa minute lou taimi. Ia, tele ni vaega sa mafaufau e avatu ai se tuualalo, aemaise le Matagaluega o le EPC ma mea sa galue ai i le tele o tausaga. Ae leaga o lea ua faamuta mai lou taimi, ona faaiu atu lea o sau tala e faapea. Lau Afioga i le Palemia, ia, o le faamalosiau ma le faalototele a lenei itumalo i mea ua tulai mai i le tatou faigamalo i lenei vaitau, ia toa lou loto. E le faigofie le galuega faa-Taitai. Na e saunoa i lau saunoaga faa-Minisita i le taimi ua sola, e pele ia te oe au Minisita. Ioe. Ua ou toe manatua ai le tala ia Aperamo, e tasi lava le atalii o Aperamo e pele ia te ia, ae na ave ae osi ai le taulaga. Ae faapena foi le tala ia Iesu, tasi lava le alo faapelepele o le Atua o Iesu, ae na ofo lava e osi ai le faaolataga mo tatou uma. O le mea lea, ia matou te faamalosiau atu i lau Afioga i le Palemia, i le tulai mai foi o faafitauli i lenei vaitaimi, ia e lototele. O le mea lena sa tofia ai oe e le Atua, le tulai mai i lenei taimi o feagai lo tatou atunuu ma faafitauli eseese, ia toa lou loto e fai le faaiuga e tatau ona fai. Ae a silasila i atunuu i fafo, o lea sa e saunoa i se tasi o pou tutoa o le faigamalo, o pulega lelei. Ia se i tuu atu le avanoa i le Tamaitai Palemia ona o le mea lea sa fautua atu ai le tatou Maota. Tulai mai lau Afioga. Ioe, lau Afioga o lea sa taoto foi le tatou faiga faavae ma tatou Tulafono Tumau e uiga i faamatalaga faa-Minisita ua faataatia i luga o le Laulau-a-Fono. Ia o lea foi ou te faalogo atu o lea e te saunoa i sui usufono o lo o latou aumaia. Ia ou te le iloa po o ona o le faamafanafana o le momoliga mai o le mataupu a le sui usufono mo Falelatai, ae malilie ia se i oo i le taimi e talanoaina ai lau lauga faa-Minisita, ae faafetai mo le faamafanafanaga. Ia, malo lava i lau Afioga i le Tamaitai Palemia. Ia o le agaga foi lena sa tau tuu atu ai le avanoa, ua manaia lau mafanafana mai ae pei o le a loloto tele atu. O le mea lea, taatia lau faamafanafanaga se i toe talanoaina le mataupu lenei i se taimi o lumanai. O le mea lea, ia malie le sui usufono mamalu se i faauma maia lau saunoaga e faigata tele lou vaavaai atu. Faauma maia. Ia, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e ala ona ou faamafanafana i le Afioga i le Tamaitai Palemia, o lena e silafia e le Maota, leaga e toala fanau samatau. O le mea lea o lea ou te fia faamafanafana atu i ai ma ou faalototele. A silasila i le mea lea e i ai, saunoa le Afioga i le Tamaitai Palemia, se tasi o poututoa o le faigamalo, faigamalo lelei. Lau Afioga i le Fofoga Faigamalo Fetalai, lelei, a sasi loa le Minisita faamavae, E le a le faamavae, e le faamalolo. usitaia e le sui usufono lea le faatonuga a le Nofoa. A faapea e leai, ia e i ai lava lape o le mataupu lea. Ia, o le itu... Ma e vaai atu foi, e pei e auala mai e faamafanafana, ae o se isi itu o le tafu o le vevela. Ia, ae faafetai lava. Ia, o le mea tonu lava lena o lea sa avatu ai le fautuaga i le sui usufono mamalu. Ia a o lea ua e taumafai lava e faaofiofi mai lou lagona. Ia, ua i ai le manatu o le a tuueseina au saunoaga mulimuli ia ma faamaumauga, leaga o lea sa avatu le fautuaga ina ia aua ne i oo i tulaga ia, leaga o lea e le i talanoaina le mataupu lenei. A o lea ua e oooo lava i ai, o lea ua faatonu le Failautusi ina ia tuueseina au saunoaga mulimuli ia ma faamaumauga a le Maota. Ia ma ua faauma ai foi ma lou taimi. O le avanoa lenei o se tasi o sui usufono o le tatou Maota. Ia, ai ua outou finagalo malilie i le tatou Tala o le Tupe ua fai si umi o faatali le tatou… Ia se i tulai mai le Tama Matua. Ia, malo. Tulai maia Sala e saunoa. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. E leai lava se manatu ou te tautalagia le vaega lea o le tupe ma le tulaga lea, pe fai foi sau lauga i le aso. Ae peitai ane, ou te manatu ua fai alofa atu foi ia te oe, tau foi ma oe. A leaga atu lava le vaega lea e tau faamafanafana atu lau Afioga, a o le mea moni lava ia, o lena e tau faalili atu ia te oe. Ou te le faia la le tulaga lea. Pau lava le mea, se soia se tou te tafu le afi se… Ia, faamalulu atu i lena itu o le Maota. Ia, ou te faafeiloai atu i le Afioga i le Tamaitai Palemia, le uluai tamaitai o Samoa ua Palemia o le atunuu. Faafetai. Faafetai foi e faafeiloai atu i le Aiga Kapeneta, le Sui Palemia, lau Afioga Tuala, Tuala Tamalelagi, le sui usufono mo Gagaemauga 3. Faafetai. E maualuga ia te au lou saofai mai i ina. Faafetai i lou faaeaea foi i le itumalo. E ui lava ina vavae mai au ia Sagaga le 3, ia leaga a ta foi lava i le itumalo, e tasi lava taua. O lea ou te faafeiloai atu ai i Minisita Lagolago. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e le faagalo foi le matou vaega i le afio ia Fonotoe lo matou Sui Taitai ma nai ou uso e toatolu. Malo lava le soifua manuia. Ia, o le a ou le taua Fui Amigo leaga tou te feitai ai. Ia ma le matou vaega. Ae a le faafofoga a le aufaigaluega paia a le Atua ma le Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega a le tatou Malo. Lau Afioga, o lea ua savalia nei le 20 tausaga, ua matau pea e uma lava lea Paeaiga ma lea tausaga i lea tausaga, o le Tala lava lea o le Tupe. A o faapea foi se manatu e momoli atu ai mea o lo o finagalo i ai sui usufono taitasi o le atunuu, matou nei. A o ai e faasoasoa? O lea ua i ai le auvaa o le Palemia, e momoli atu ai le faafetai i le Tamaitai Pule o Tupe po o le Minisita o Tupe. Ou te iloa e le faigofie le galuega, tele fita, ia e luitau. Tele foi le aufaitio, ia e aua ne i e faamamafaina lena vaega, leaga o le Maota lenei, o le Maota o le atunuu e avatu uma i ai manatu. E tiga, o le a lava, ia o tatou lava lea matafaioi, o le tatou talitalimalie ma o tatou ave lea o lo tatou ai mo le Atua. Lau Afioga ou te lagolagoina le lagolago malosi e lou nei sui usufono le Tala o le Tupe. E pei lava ona ou taua, o lea ua savali i le 20 tausaga o faapea lava ona molimauina, fetafa'i lava faapea le Tala o le Tupe, ae matua lava i le atunuu. O fea e fai i ai? O se saili ea mo sui usufono taitasi? O se saili ea mo se itumalo? Ailoga. E tasi lava le faamoemoe, o le tatou togimaa uma ma le tatou faitaulaga. O ai lea e ave i ai? A lea e tapuai le paia o le atunuu, ioe, Samoa. Ou te toe taua lava, se i tulou lava le tulaga pei ona i ai laufanua o le atunuu o Samoa. I le faafetai o lea e matauina ua afio le Iesu i le Agaalofa i totonu o le Maota. E moni ua paia laufanua o le atunuu. E mafua le tala ona sa uma, e le i mamao tele atu na i ai le fonotaga tele lea a le Divine Mercy i Samoa nei. Sa i ai le faifeau mai Papua New Guinea sa ou talimalo ai. Ma sa faapea le mau a le faifeau, o Farani, o lo o i ai le faailoga foi lele i le Tina Paia ia Maria, Lourdes, o lo o maua ai le vai paia. Ma e faitau miliona i le aso i tagata e asia lea nofoaga ma aumai ai le vai lea i le lalolagi mai Farani. A o lana faitau, amuia Samoa, amuia Samoa ua faapaiaina ma ua faailogaina ua i ai le suauu paia i laueleele o Samoa. Ou te taua lea vaega ona o lo o faapea ona… E oo i le aso, e oo mai i le aso, o lo o maua pea le suauu i le matou nuu. Ma e le o se upu e aveane ai, e moni i luma o le Atua. A o i ai foi se isi e le talitonu, o lo o i ai lava le auala e mafai ai ona molimau. O le mau ou te nofo ma au, o au lava lea, o lo o i ai se feau o lo o momoli mai mo tatou. Ma e faapea mai le upu a le faifeau, “Sala, afai e tafe le vai paia i Farani, a o lo o tafe i inei i Samoa, maua mai ai le suauu mai le lagi aua le Pasefika ma le lalolagi. Na o Samoa moni lava i laueleele o Samoa o lea ua fai meaalofa i ai le lagi. O ai lea? O le Atua Soifua lea, le Atua o le Agaalofa. O le a ou le toe oo i ai se faamatalaga ne i paopapa pe ua i ai foi se isi e le fia faalogo i se tala a au nei. Ae pau lava lea, fesili ifo lava le tagata ia ia. Aua afai o tatou o malumalusa o le Atua, aisea? Aisea o le a tatou le tali ai? Aisea le mea o le a tatou le faapea ane ai, faafetai, faafetai i le Alii. Ia Samoa, o ou manuia na, o ou mama foi na. Lau Afioga e fia oo se faamatalaga a au nei i le matou itumalo i Aleisa. Faafetai o lea ou te matau o lo o i ai le le Afioga i le Minisita o Falemai i uta i Aleisa. Ua talu mai ona faavae mai le tutoatasi o le atunuu o Samoa, o lo o faitau lava Aleisa, aisea ea le mea ua tuulafoai ai matou? Aisea? Ua leva ona tatalo mai, ma o se faafitauli tuga lea, o le le maua o le suavai. Taatia ia taumafa, a o le suavai. O le taimi nei afai e leai se vai a se aiga, ona saili lea o le loli. O le tau o le loli, e $100 e totogi e faatumu ai le tagi, ae le o ni tagi tetele foi. Afai e 3 tagi a le aiga, ona faitau lea e $300 e faatumu ai tagi e 3 i le vaiaso lea e tasi. Afai e uma le masina ae faafa ona utu i le masina ia tagi ia e 3, o lona uiga ua $1,200. $1,200, matau mai. Ou te alofa tele i le tulaga o lo o i ai le atunuu lea, si o matou nuu i Aleisa. I le faitau lava Aleisa, sala e te le aoga mo matou. Aisea le mea e ala ai ona le aoga mo outou? Aua foi e te le sau i le matou nuu, e te le o nofo i inei, a o lou nofonofo mai i tai i le aai i le auvaa, ia amuia oe o lo o maua pea le vai, e sao lelei. O le lua o le tautalaga, o auala. E lua Aleisa, o Aleisa i Sasae, o Aleisa i Sisifo. O Aleisa i Sasae, o i sa faamautu i ai le atunuu i le faavae maiga o le atunuu lenei o Samoa. Sa i ai ia au afatasi foi lea e tau e tatou le au Siamani, sa nofo lisi ai Saina. O i latou la ia o lo o momoli mai le talosaga lea ia te au. A e alofa Sala momoli atu i luma o le Aiga Kapeneta, ua matou fia feola. O le mea moni lava. E moni sa ou saofai i ina, ae sa i ai le faasoa sa fai, faasoa mea lelei. Sa tuu uma lava mea na ou manao e fai, ae se i faasafua i le atunuu. Peitai ane, ua le a'ua'u le faasoa. Ua oo mai le taimi o faiga palota, a ua leai le igoa o le tamaloa Aleisa, o au nei le tofi. Ona i ai lea o le faitau, ua olegia e le faipule ia tatou, maumau le taimi na tatou palota i ai. Maumau e, pe ana musumusu ane se agelu a o se faaolataga mai le lagi e faapea ifo, aua tou te popole o lo o i ai pea le agaga o le faipule e fai se mea lelei mo outou. Ia, o le lui lena i le tatou faigamalo. E le o se faigamalo a le FAST, e le o se faigamalo a le HRPP, ae o tatou o le aiga. Lua o manaoga, o auala. O Aleisa i Sasae, o le nuu fou. o lo o nofo lisi ai nisi o vaega o Aleisa, o le atunuu. A o faaletonu auala. Ou te molimau atu, ou te masalo o le isi auala lea e oso mai luma o le sui usufono lea ia Tagaloa, e alu i uta i gauta, o le auala lena ou te iloa na pau mai le taimi o siamani. O le taimi nei o le matua leaga foi, e le i oo faatasi i ai se faiga auala. Ae na ma asiasi i ai ma le uso ia Papalii, Minisita. Ae paga lea ua fai ifo le faiga palota ua le taunuu le faamoemoe. Ia ua tuai foi le faasoa, ua alu alu le faasoa ua le tau le faamoemoe ona ua leai se seleni e faatino ai se mea sa ou talosaga ai. Ia ona to'a foi lea i ai, faamuliai i lou nei tagata i le faasoa mai e le faigamalo mo manaoga o lenei itumalo. O auala i sasae ma auala i sisifo, o lea ou te tatalo atu ai, ae tuu atu i ina. O le a lava le tulaga o le a i ai, fai pe le fai, a o le mea taua ua faafofoga mai Aleisa i lou augani atu aua galuega faatino mo o tatou tagatanuu. Tolu o tautalaga, o le miliona tala, miliona tala lea. Sa i ai le faitau a le matou itumalo, ua tofia le tofi faipule ua uma faiga palota. O lea ua ou tulai mai, sa i ai foi le faamoemoe o lou nei tagata, o le a faapena ona tuutasi mai le tofa faatuatuaga ia te au nei le tofi. Ae paga lea, e $200,000 le tupe ua tuuina mai ia te au. E oo mai i le aso, e $200,000 o lo o totoe mai i faasoaga o le vaegatupe lea e $200,000. O le vaegatupe, $30,000 na alu i material e faalelei ai le fale, $17,000 na alu i totogiina o tufuga. O le mea moni lava. E $50,000+ na alu i masini ma mea uma na e faatino ai lea vaega. O le vaega na totoe, o la e teu aua le Komiti ua tofia. O le agaga ua ala ai ona ou taua lea vaega, ona ua faapea atu le tusi, Tala toe faataape le Komiti ua e tofia, e le taliaina e matou le Komiti. Faamolemole, ua uma ona tofia e le matou itumalo ma ioe i ai, fai o lea, fai o lea. Ia, ou te le fai atua se tala, pau lava o lea, o lena e i ina le pule, o lena e ia te outou le tofa. Ou te le faatauanaua foi, fai mai foi le upu foi lea e masani ai tatou, se ua masani i le uu ua masani foi i le motu. Ioe. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia ua uma lava nai manatu sa i ai le faafitauli o lenei itumalo. Pau lava o lea, ia faamanuia mai le Atua i le Fonousu a Samoa. I lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia aveave pea lou soifua manuia, o lo o sisila le Atua, sisila le Atua i au galuega lelei. Faafetai. matagofie le folasaga a le Afioga i le Tofi, ona o lea sa taua o lea ou te nofo ai i Aleisa, e moni lava au. Masalo o le tele o nisi o sui usufono e pei o le tofa ia Satupaitea po o Lautafi ma Papalii, e le auese le manatu ma le faaaliga. Ae ua nofo lava ma mafaufau, talu lava ona faavae mai Aleisa ma tau autovaa mai tofi i inei i le Palemene, e tu lava mo le HRPP. E leai ma se tofi o tu i se itu foi lea e faiaina, a o folafolaga lava ia sa fai. Sa ou i ai foi i le isi talanoaga o le proposal na avatu e le HRPP, o le a fai mai le vai i uta. E oo mai i le aso e leai se mea. O le manaia la o le saunoaga a le tofi, e leai lava se eseesega o le mea foi lele o le tagata e anu i le savili, e toe sau lava le feauga ma tau i mata. Aua foi o i lea ou te fai atu ai, o mea ia o lea e tulai mai i le tagi a Aleisa, talofa e, o lea foi sa tuumusu i le Kapeneta, e mulimuli mai nei lau… a o lea e alofa i auala ma le matua leaga, pei ni mea e le nonofo ai nisi, aemaise foi le vai. O le tele o tagata e autovaa nei i lou paipa se i tulou, e ki ai vai, e tatala e leai se totogi. E ui lava ina totogi e au le pili o le vai, ae tatala i tagata. Talofa e! Aua o le molimau manino lena. O le a ea le mea a le HRPP na fai mo ia tagata soifua? Ae talu ona tulai mai sui, ia se i faavasega aua e le pepelo le tala lea ou te fai atua. O sui uma sa autovaa mai i le Maota lenei, na o le HRPP lava. O le a la le mea lea e i ai? Ua oi tagata. Ia ae taatia mai, masalo ne i te i ua ola i se taimi o lenei tausaga le vai, ae ou te talitonu o lea e alaala atu le afioga ia Olo, sa ou tuumumusu foi i ai i le Minisita, se i alofa ane. Ae taua tele le mea lea ua e faaalia lau Afioga i tulaga e pei ona i ai. Faafetai lou alofa, o lea e te tu mai lena itu, a o lea e te lauga lava mo Aleisa. E te le toe faiaina la. Ia faafetai. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai pe maua se avanoa? Faasaoina o le taimi o le sui usufono mamalu. Se i tulai mai le sui usufono mo Vaimauga. Ioe, pei e fou foi le faalogologo i se tulaga faapea ua aiaina atu e le miliona Komiti. O lau fesili atu i lau Afioga i le sui usufono mamalu, sa i ai sau mea sese ua avatu ai se tusi e faamalolo pe faataape lau Komiti? Aua o le malamalama e leai e pule lava le itumalo ia i le filifiliga, pei o lea o le a pule mai fafo totonu o lou lotoifale. O le fesili la, e i ai se amioga a lau Komiti ua le o faamalieina ai ma… Aua pau lena o mea e mafai ona aveese ai ua fai ni tou… i le le faa… Ia pei o le fesili lea e ua avatu i maua le atu sui le usufono mamalu. fesili. Ia, ou te fautuaina le sui usufono, e maumau foi le taimi e te tali ai fua i totonu o le Maota. O lo o i ai lava le Minisita ma le aufaigaluega o lo o nafa ma ia mea uma. A o le a lava le tulaga o i ai, ia, e lafo atu lava i lau Afioga ma le Minisita ma le Matagaluega. Ia a o lea ua faauma mai lau saunoaga. Faafetai. E faafetai atu i le Afioga i le Minisita, ua loaloa foi aso o mafuta foi i le Minisita a o SNDP. Ia o le vaega lea Matea ma le toeaina foi ua maliu, si ou tama. Ia ua uma lena taimi. A o le tatou vaitau lenei, e faamalulu atu lava i le Minisita leaga faapea o le HRPP na… Ia e moni, ae masalo e te le o maua mai le agaga na ou tu atu o le faasoa. Na tuu lava e fai le faasoa lelei, a manuia lafo mai, a leai, e i ai isi taeao. Afai la ua fai ni fai ua leai lava se mea e agai mai ua aafia ai lou itumalo, ia o le Atua e tali. Ioe. A lea ua i ai ia Olo lea, o ia lea, pei lava ona ou fai atu, e le o faia se mea ona o ituau faaituau na fai, ae fai o le mea ona e i ai le tautua, tatou, tatou o taitai o le atunuu. Ia faafofoga le atunuu ma vaai mai, E ta te le fai mea faapito, tasi lava le tatou faamoemoe, ia manuia le atunuu. Soifua ma ia manuia lau Afioga faapea foi le Maota. Malo faafetai. Ia, malo lava le saunoa i lau Afioga i le sui usufono mamalu mai Sagaga 3, po o oe foi o le Tama Matua lau Afioga Sala. Ia o lea lava ua faafofoga ma le totoa le paia o le Maota i upu faalaeiau faa-tama, ia o lea lava ua lagonaina foi e le Maota, aemaise lava lou tu faaleagaga lea pei ona faasoa mai i le Maota. Ia malo le faalaeiau, faafetai foi faalototele i le Maota, aemaise lava mo le agai i luma ma silasila ma vaai lautele aua lava le manuia lautele o le atunuu. O le mea lea, malo saunoa, faafetai mo lou sao i le tatou Tala o le Tupe, aemaise foi o le faafofoga a le Maota ma le tapuaiga a si o tatou atunuu. Malo faafetai. Ia, talu ai o lea ua matau atu e le Nofoa ua lalata le tatou taimi malolo, ia ua i ai le manatu, ia, o le a tatou moe foi le toa mo lenei aso, ia tapena outou finagalo aua foi le tofa ma le uta i le aso a taeao e faagasolo ai foi le tatou galuega masani. Ia manatua mai tatou laei uli i le aso a taeao. Ua faamalo le usufono i lenei aso i le paia o le Palemene. E momoli foi le faafetai i sui usufono mamalu sa sausaunoa. Faafetai tapena aemaise o le uunaia o le tatou galuega. Faafetai foi le logosaia o le faatonufolau a le Fofoga Fetalai. Ia e tua atu lava le Nofoa i lo outou mamalu. Ae faafetai tele mo le tatou galuega i lenei aso. Tatou talosia ia le aso a taeao i le alofa o le Atua ua momoli atu ai lo outou soifua. Faafetai atu foi i le tapuaiga a Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega ma Faalapotopotoga Tumaoti a le tatou Malo. Samoa ma lau faafofoga mai, faafetai tatalo, faamalo tapuai. Alofagia e le Atua le afifio atu o le tatou Maota i lenei aoauli. Tautai Lona alofa i feau o faatali mai. Ae tatou te le i tolopo ou te talosaga atu i lau Afioga i le sui usufono mo Aleipata Itupa i Luga se i saunia se tatou tatalo e faaiu ai le tatou fono. Ia o le a tatou tatalo. Le Atua lo matou Tama e oi le lagi, o le Atua e alofa, o le Atua o le amiotonu, o le Atua o le faamaoni. Viia pea lau afio aua o oe o le Atua o lo o faavae ai lo matou Malo o Samoa. O le Atua o le matou Palemene aemaise o tagatanuu uma o si o matou atunuu. E momoli atu le agaga faafetai ua faamaeaina nisi o vaega o le matou galuega o lenei aso. Faafetai fesoasoani mai i lo matou vaivai ma lo matou faatauvaa, faataunuuina nisi o soalaupulega aua le taoso o le vaa o si o matou atunuu i le isi tausaga o lumanai. Faafetai i lau puipuiga i lo matou ola vaivai, aemaise o le ola ua faapea ona e faaopoopo ia i matou i lenei aso e faatino ai lo matou valaauina. Ae matou te faamaualalo atu faamolemole, faamagalo ni o matou sese ma ni o matou faaletonu. Faamagalo lau Palemene, faamagalo Samoa ma o matou tagata uma, aua ua gaogaoii o matou tagata i lau amiotonu ma lau faamaoni. Matou te ole atu i lau afio ia faatutumu ma faatamaoaigaina matou uma, aemaise o lau Palemene i lau amiotonu ma lau faamaoni, ina ia faapea ona faia ai pea lo matou valaauina e tusa ai ma lou finagalo ae le o matou loto. Agalelei i si o matou atunuu, agalelei i le faigamalo, aemaise o paaga o lo o faapea ona fesoasoani mai i si o matou atunuu tauatiaeina. Ia faapea ona muaau muliau oe o le a foi lau Palemene i aiga aemaise o afioaga o faatali mai. Puipui lo matou ola vaivai ina ia faataunuuina faamoemoega o totoe o lenei aso, a o le viiga e toe faafoi lava ia te oe. O la matou tatalo lea e ala atu i lou Alo pele o Iesu Keriso lo matou Alii Faaola. Amene. Faamalo faafetai Ia, e faamanatu atu pea le tatou laei mo le aso a taeao. Ou te faasilasila atu ua tolopo nei Taualumaga a le Fono Aoao Faitulafono seia aulia le itula e 9:30 i le taeao a taeao. O lau inisiua e auala ai se teugatupe mo le lumanai manuia. E mo le puipuiga tau tupe o lou soifua, ma e mafai ona toe nono atu mo so o se mafuaaga e te finagalo i ai. Samoa Life, le inisiua mo tagatanuu o Samoa. We're here to give the opportunity to people for full-time work in New Zealand as a skilled worker, so trades, carpenter, mechanic, or anyone who's successful with the quota. Maua lona kapa, ua vili mai nei lea ua maua. Kope manuele ka pogia, kope le lope maua nei. Afio mai nei loa i le Federal Pacific Finance mo so o sou manaoga tau tupe Serving Samoa's financial needs.